Aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de. Tersar gaqlaq mir lawr aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar yawqmir navluf lof-aer dzawr nar dzawr tiqnan ngae mir bae ngaq nae mawr jir ma de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, ngaq tsawrmyanr nar khawf daqyeq lar jeq dan guf lar ma aqyuif nyir deuq arlawq. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf bae oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya mae de, dawqcawq puq ma laer aer le nya mae de aqyuif nyir deuq de arlawq nar. Tiv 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 laer teu le nya mae de arlawq, yawpov navluf laer, jawr paq nga, yawpov navluf khar lar-aer ngae lawr, tiv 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 laer teu davlef-eu khoer hawmawr ngae lawr, cantae luf nga laer tov-aer siqlar nya de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq nar. Teumirnae laqkhaq caer nya de arlawq, nawq ha tov ngaq ha nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae aqdui ha aqkaqzaq deuq gharduq arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha aqkaqzaq deuq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlar ni arlawq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf lar mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, ngaq ha tiqpov nav ngaeq laeq tmr laeq lar khawf nawq ha nuinanq nuiyu taq-awr nae arlawq, nuima or dzeur naeqlaf-awr nae ngaq ha bae par cantae naeqlaf mirnae arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, maeqhu paw khawf, maeqhu paw khawf, jawr paq nga, maeqhu paw khawf bi cantae caf mawf mir-a de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq teu tiqkawv lof-aer huiqlar lar manrlar lar nyani lawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq nar. Nawq ha nae ngaq ha bae ghaq bifnaeq laf-eu khawf ngaq ha khawf loq mir-a arlawq aqyuif nyir deuq arlawq nar. Teumirnae ngaq ha bae khawf ghaq bifnaeq laeq nya mae de aqyuif nyir deuq arlawq, tersar gaqlar mir laf aqyuif nyir deuq arlawq, tersar maqgaqlar nar khawf tiqpov aer le laeq nya mae de. Arlawq tersar gaqlar mir-a de arlawq aqyuif nyir deuq. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma siq de arlawq aqyuif nyir deuq de arlawq, yawqjawr navluf janr nar dzeur tiqnan ngae mir arlawq, uqcif paw naqli siq laf nae yaeq laf-anr keuvni-aq ngaq nae mawr jawr-a de arlawq nar, khar nawr naqli yaeq laf-anr nae ghoe laf-anr keuvni-aq aqnyir saqlaqma burdeuv naeq-aer mawr jawr mae de arlawq aqyuif nyir deuq de. Arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, ngar tiqjeq narhaq mawf nya de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, aqdui ha dzeurlaf-eu dzaw arlawq, dzeurlaf-eu dzaw aqdui ha aqjeq mr-awr nae arlawq, yawqha-euq garkawv arlawq, arcuiv bi sar noeqkeuv haw maqmya lawq, dzeurlaf-eu dzaw lawr. Yawqha-euq garkawv khoer noeqkeuv iq nar, armyav เปอร์เซ็นต์ nuikhanr shir nya arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, nawq ha nae mr-euq khoer lawr, armyav เปอร์เซ็นต์ nuikhanr shir-awr nae armyav เปอร์เซ็นต์ nuikhanr maqshir nya laer yawqha yawqha bi cae mr haw maqmya de arlawq aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nuikhanr maqshir nya hawr-eu, aqjeq zanr mirnae nuikhanr shir nya laer khawf bofdav le nya mae arlawq aqyuif nyir deuq arlawq. Ghaq bif-eu jeq khawf pyeuf mirnae lawr aqyuif nyir deuq arlawq nar, teumirnae nawq ha khawf ghaq bifnaeq laf de arlawq. Bi sar noeqkeuv haw maqmya soeq-aer lof-aer lawr, dzeurlaf-eu dzaw yawqha nae mr-euq khoer armyav เปอร์เซ็นต์ nuikhanr shir le hawr-eu armyav เปอร์เซ็นต์ nuikhanr maqshir le laer lawr, bofdav le nya mae de arlawq aqyuif nyir deuq de arlawq. Mirnan dzaw arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, mirnan dzaw, mirnan dzaw aer nga laer-aq, mirnan arlawq, mirnan arlawq, mirnan nar nymr janaeq-eu teu nar aqnymr arlawq, nymr Kalizaq-euq ghanrcae aqjeq jeq pyeuflar nga laer janaeq-eu jeq pyeuf ma lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Aqbar bimawr mawf-eu gharduq janaeq ma lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Nymr nar arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, nymr nar jawr paq nga, mirnan arlawq, mirnan nar ngar arlawq, ngar hawr-eu nyir saqlaq burdeuq arlawq, ha nar Christian arlawq, อนุชนโปรเตสแตนต์เชียงราย arlawq, yawqha yawbui arlawq, guiqlanq shar-eu arlawq, guiqlanq shar-eu jav gar arlawq, maeqbawq bawq ir-eu laer kur mae arlawq, maeqbawq bawq ir-eu arlawq. Aerkhawf maeqbawq bawq ir-eu laer kur taq nga laer-aq, tiqkawv lof-aer jaceuq ir-eu lawr, Miqyaer jaceuq ir-eu lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Nar mirnan nar คริสตจักรพระคุณเชียงราย arlawq, พระคุณเชียงราย bae ir arlawq, mirnan nar ardanq bae hmq nar lawr, พระคุณเชียงราย nar siqnya paq arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, พระคุณเชียงราย nar maqsiq tiqgar tiqghaq paq nar oe maqsiq arlawq. คริสตจักรพระคุณเชียงราย nar heugar nar maqlar bae lawq lawq laer tsov taq mae lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Aqdui ha heu aqkhaqzaq jeqha jawr-eu nar siqnya paq arlawq, lawq lawq laer tsov taq nae uqduq tanqnymr pyeuf mae lawr. Nar mirnan nar nganyaf nyiq ghaq lawr nar heugar bae ir-aer nae arlawq, tiqkawv lof-aer อนุชน deuq arlawq, อนุชนคณะกรรมการ deuq naeq-aer maeqbawq bawq ir-aer arlawq aqyuif nyir deuq arlawq. Nar โปรเตสแตนต์เชียงราย teu nar, อนุชนโปรเตสแตนต์เชียงราย teu nar arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, aqjox paq nga armur lawr, armur สหกิจสภา lawr, Baptist teu lawr, armur teu myavmur lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae arlawq, Miqyaer gar mr-eu gharduq aqpyaq arlawq aqyuif nyir deuq arlawq, Miqyaer gar tiqkawv lof-aer mr keuq nyani mr taf nyani laer lawr aqyuif nyir deuq arlawq nar, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq nyani laer lawr aqyuif nyir deuq nar. Teumirnae mirnan nar ngaq ha nar heugar bae tiqkawv lof-aer ir-awr nae maeqbawq bawq ir-aer arlawq, guiqlanq shar ir-aer arlawq aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjeq gharduq nga aernar, warti nmr maqnoeq taq nya aerkhawf 11 siq-anr bae lawr, 11 siq-anr bae Holy City เชียงราย laer kur nga lawr. Aqyuif nyir deuq tiqghaq paq nar gharduq nar gaqhaw maqsiq lawr, zaqguq deuq nar gaqhaw maeq laer tov-aer noeq mir-a lawr. Holy City laer jav nga arlawq, เชียงราย bae nar Holy City เชียงราย teu gharduq bae nuima laeqhmq khawf ngeur lawq nar, guiqlanq shar taf-eu nar, งบประมาณ pov khawf ngeur mae arlawq nyiq deuq lawq nar. Teumirnae tiqgar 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 laer tov-aer, teumirnae siq lafkhoer lawr nymr nar, gheu siq siq jawr nga. Yaef siq siq-anr maqnga laf. Yaef siq siq-anr, siq siq siq-anr arlawq. Nar teu myavsiq lafkhoer bae, tser tiqsiq-anr bae maqkeuv mirnae tiqgar sar tiqgar tov guiqlanq sar taf sar taf-aer lawr nyir deuq lawr nar tov-aer tov jav lawr nyir deuq lawr nar, nyiq jeq tiqjeq nar, mirnan nar, สหกิจ arlawq สหกิจเชียงราย arlawq อนุชนสหกิจเชียงราย naeq-aer yamawr jawr-eu arlawq nyir deuq arlawq อนุชนสหกิจเชียงราย nar, zaqguq deuq arlawq zaqguq deuq ardanq bae khof ma arlawq nyir deuq arlawq teu tov-aer irdov nae nar สหกิจ garkawv ardui ha armur mur ma lawr Kalizaq pyeuf-eu armur mur ma jav arlawq nyir deuq arlawq aqgeu naeq-aer jawrle laer lawr tov jav arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae teu armur garkawv teu nar maqsiq nya. Aerkhawf สหกิจเชียงราย teu mirnan nar tiqkawv lof-aer teumyav ghaq arlawq teumyav ghaq uiq-ir nae lawr, teumyav ghaq uiq-ir nae nar teugar aqnyir saqlaq maqbur deuq aqbar maqanr nga lawr. Nar tiqkawv lof-aer uiq-ir nae nar ปรับความเข้าใจ arlawq, มุมมอง hawkhaeq maqaer maqngeur nar, arpyar maqaer maqngeur nar, nuima maqaer aqjeq mirnae สหกิจเชียงราย teu maeqbawq tiqkawv lof-aer bawq aqjeq mirnae aqjeq janr laer yaer le laer lawr tiqkawv lof-aer jacawq-iq arlawq nyir deuq lawr ngaq ha lawr teumyav ghaq lawr. Nar teu aqjeq mirnae janaeq maqngeur lawq nyir deuq lawr ardui ha Kalizaq-euq ghanrcae garnae ข่าวสาร arlawq ข่าวสาร aqjeq pyeufluf lar, aqjeq bighae lar la laer tov bisiq nya mawfnya arlawq ardui ha lafnyir paw video lafmur haw mae lawr, ข่าว lafmur haw mae lawr ardui ha irkanr bawjawr nar lawr, lafnyir paw tafler-awr nae ข่าวสาร siqnya nga lawr. Nar ghaenya nar nuisar paeq ba Christian-eu ข่าวสาร laer lafmur jav lar maqsiq lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae nymr aqjeq pyeufluf nga laer tov bisiq nya mawfnya arlawq nymr Kalizaq, ardui ha Kalizaq-euq lafkhoer garnae lawr nyir deuq lawr. Nar teu nar lawq nyir deuq lawq teu nar arpyar lawq teu nar aqkaq taef maqngeur deuq lawq, aqkaq hawr-eu taiq arlawq taiq laer tov jawr nga arlawq nyir deuq lawq nar, lavkhof arlawq lavkhof teu nar tiqjeuq taef maqngeur deuq lawq nyir deuq lawq hmqmya jeuq-a teugar keuq-eu lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqgeu jeq aermawf nga aernar, kurcawq-eu lawq nyir deuq kurcawq ghawq kurcawq mawf mir-a lawq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr aqjeq mirnae nga aernar, mirnan ngaq ha nae tov-aer teumyav ghaq teu bawqler-eu khoer-aq arpyar aqgeu jeq janr nga aernar ฟื้นฟู arlawq, ฟื้นฟู saflar kurnoeq-eu khoer janr laer ghae arlawq nyir deuq lawq saflar kurnoeq-eu hawr-eu ngaq ha nar งบประมาณ arlawq teu nar ardanq bae-eu arlawq nymr hawr danq bae lef mirnae งบประมาณ khawf pov khawf ngeur lawr ardui ha zaqguq deuq arlawq zaqguq deuq Kalizaq deuq lawr zaqguq deuq teu Miqyaer lafkhoer heudav lar manrlar dav larni hawr-eu Miqyaer gar mr peuq larni tov-aer arpyar tmr myav jeq heujav arlawq nyir deuq lawq hmqmya jeq jav siq arlawq nyir deuq lawq. Aerkhawf teu nar maqtser siqnya mawf nar, วันที่ 24 arlawq วันที่ 24 jawrnan dzeur-eu siqnan ngae nan arlawq วันที่ 24 bae คริสตจักร Freedom arlawq คริสตจักร Freedom bae oe nae arlawq nar saflar kurnoeq-eu khoer janr nga arlawq nyir deuq lawq nar teumirnae kurcawq ma arlawq nyir deuq lawq ardui ha zaqdeuq oeqpaq oeqma deuq jawr nar khawf ir-awq laer tov-aer bi khartir mawf mir-a arlawq nyir deuq aqjeq mirnae nga aernar, ardui ha zaqguq deuq ardui ha zaqzaq arkhof yawnyir nga laer-aq Miqyaer gar mr-eu khoer geu tiv ya mr la geu jeq aqjox ya mr la laer ghaq bibif-eu lawr nyir deuq lawq ghaq bibif-eu nar teu taef maqngeur arlawq khar mrnya-eu jeq khoer tiqkawv lof-aer mrma laer tov ghawq kurcawq ma lawr nyir deuq lawq nar teu taef maqngeur guiqlanq sharcaw lawq guiqlanq bi sharcaw mawfnya arlawq teu aqsur aer lof-aer saflar kurnoeq-eu khoer tiqkawv lof-aer car jaceuq nae lawr-eu นมัสการ laer lmqmr jav nga lawr guiqlanq sharnaeq-eu laer tov jav nga lawr teu teumyav jeq jav arlawq nyir deuq lawq nar ghaq bif-eu arlawq ghaq bif-eu pyurdamq ov laer teumyav jeq jav mae arlawq nyir deuq lawq nar arlawq lof-aer tov bisiq nya ma de arlawq nyir deuq lawq teu nar maqtser siqnya mawf nar arlawq nyir deuq lawq teu nar maqtser siqnya mawf nar ngar page arlawq page bae bi ติดตาม mawf nya arlawq nyir deuq lawq page nar Facebook arlawq Facebook paw lawr Facebook paw tafler-awr nae bisiq nya mawf nya arlawq nyir deuq lawq teu nar คริสตจักร Freedom arlawq nyir deuq lawq teu nar page nar saqlaq nar khawf อาจารย์ A arlawq nyir deuq lawq teu saqlaq teughaq de arlawq nyir deuq lawq nar yawqha-euq Kalizaq armur teu nar yawqha page mirnae yawqha guiqlanq sar maqaer guiqlanq dawq mae maqaer teugar bae anr nga lawr nyir deuq lawq nar teu nar maqtser siqnya mawf nar khoerngae nan ไลฟ์สด khawf jav mae iqnan nar ardov tiq ghaq narhaq le arlawq ไลฟ์สด jav mae laf laer ไลฟ์สด jav mae arlawq nyir deuq lawq ไลฟ์สด nar teu page mae teu page jav วันที่ 24 nar มีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ nar pov taer taer arlawq mirnan ngaq ha maeqbawq bawq arlawq mirnan ngaq ha maeqbawq bawq hawr guiqlanq sar ir-euq khoer โปรเตสแตนต์เชียงราย arlawq nyir deuq lawq อนุชนโปรเตสแตนต์เชียงราย nar สภาสหกิจ แบปทิสต์ laer jawr teu tiqkawv lof-aer arlawq uiqler-euq khoer โปรเตสแตนต์ laer nga laer nyir deuq lawq teumyav mur โปรเตสแตนต์ laer kur nga lawr nyir deuq lawq nar ngaq ha armur maqbi pav ni tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu haiq lawr nyir deuq lawq teu nar zaqguq deuq taef de lawr nyir deuq lawq teu nar lawq zaqguq deuq mr taef de lawr nyir deuq lawq teu nar ghaq bif-eu sarkir khamq-eu nar ghawqmya tsawrjeuq-a de lawr nyir deuq lawq tiqjeuq taef maqngar nar Teumirnae ghaq bif ghawqmya deuq arlawr nyir deuq arlawr, nawqha zaqdeuq, paq ma dawqpae jawr-eu zaqdeuq jawr nar khawf, guiqlanq sar ir haw maqngeur nar khawf, teugar teugar ir haw laer tov-aer ghaq bif haw lawr nyir deuq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha-eu gharduq taef mae lawr nyir deuq arlawr. Aqyawf ha Miqyaer garkawv siqnya lar nar, aqdui ha khawf nuima tiqtiv sarlar-eu beu lawr nyir deuq arlawr. Aqyawf ha maqmuiq-eu garma maqpar can nga laer tov-aer siqnya gharduq lawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae ghaq bif-awq ardeuv arlawr, aqdui ha-eu oeqpaq oeqma deuq jawr nar lawr, Miqyaer gar mr ya laer lawr. Nar ngaq ha khawf dzawgeuf luf ma lawr, ngaq ha khawf ghawqmya jeq dzawgeuf luf ma siq arlawr. Aqsur aer lof-aer ngaq ha bae guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq arlawr nyir deuq arlawr. Ngaq ha armur laer kur ma arlawr. Armur nar, armur เป็นกลุ่ม arlawr, เป็นทีม aer ya nga nae ทีม. Ngaq ha ทีม bae tiqpov guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq arlawr. วันที่ 24 nar, ฟื้นฟู arlawr, ฟื้นฟู janr laer arlawr, ฟื้นฟู janr laer khoer aqpyar jav. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer kur caw ma arlawr nyir deuq de. Ok arlawr nyir deuq arlawr. Nymr oekeuv janr nar khawf, dawqshawq puq ma de, nyir deuq arlawr, yawqghaq navluf bae dawqshawq tiqpov mar puq ma siq arlawr. Nar, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav le nya mae arlawr. Aqkar nymr nymr arsaq saqler ngae, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharshaq ma de arlawr nyir deuq arlawr. Ghaq yawkhav bif mawf nya arlawr. Aqdui ha zaqguq deuq bae, zaqdeuq-anr bae ghaq yawkhav bif laer lawr. Miqyaer gar mr-eu khoer tiqghaq paq nar gharduq nar yawqha guvlof-a arlawr nyir deuq arlawr. Guvlof-a zaqzaq siq mirnae, ngar maqmr nya mirnae laer guvlof-a. Aerkhawf yawqghaq navluf Miqyaer lafsawq tiqghaq tiqjeq biftaq arlawr. Tiqghaq tiqjeq arlawr, khar teq-eu de arlawr nyir deuq, tiqghaq tiqjeq biftaq nar, teumirnae aqyawf ha mrnya khoer arlawr, aqyawf ha mrnya khoer pyaeqnaeq-awr nae ghaq bif-awr nae bi mr nar arlawr, muiqdzaeq mae de arlawr nyir deuq arlawr. Yapyawr ya nya nar khawf yapyawr ya, mrmyawf bafcaw nya nar khawf mrmyawf bafcaw, yawjeq navluf arlawr Miqyaer gharduq mrnaeq nar, arpoeq baw duidui mae de arlawr nyir deuq de arlawr. Nar teumirnae aqdui ha zaqdeuq paq ma deuq jawr nar, zaqdeuq jawr nar, ghaq bif-awq arlawr. Nawq-eu ba paw guiqlanq sar jav nar khawf, oerbar paw ir-awq. Oerbar paw yawbui jav nar khawf, oerbar paw ir-awq laer tov khawf ghaq bifnaeq-awq gar tiqnan tiqyamq aqyawf ha bae siqyoeq saeq jeq pyav arlawr nyir deuq arlawr. Siqyoeq saeq-eu jeq, saeq-eu jeq. Nar, aryamq tiqyamq keuvlar ngae tiqjawr siqyoeq khoer huiqlar nar, aqdui ha arsiq yapyav jaq mae de arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae ngar heujeq maqmr nya nya, heujeq maqmr nya nya laer ghaq baqba taqbar jawr de arlawr nyir deuq arlawr. Maqmr nya khawf khar mr nya khoer arlawr lawr mr davlef ma de laer kur caw ma arlawr. Ngaq ha khawf ghawqmya jeq yajawr geuf mae arlawr nyir deuq arlawr. Ghawqmya jeq yawqha nuima nae khawf zaqguq laer khawf daeqlaef paq-aer ghae nya arlawr. Aerkhawf zaqguq mirnae khawf ngeur mir-a de arlawr nyir deuq arlawr. Yawqha khaqdur khaqlo khar mr mawf-eu jeq khawf mr paq-aer ghae arlawr nyir deuq arlawr. Yawqha nuikhanr ghawqmya jav nya arlawr. Yaqguq laer khawf daeqlaef paq-aer ghae nya arlawr. Aerkhawf khoer taef maqnga arlawr nyir deuq arlawr. Aqdui ha yawshawr saflar-eu arsiq yamq mae lawr nyir deuq arlawr. Yawqha nuima ghaqler-eu mirnan jawrnan mae lawr, saflor maeqmaeq de lawr. Yawqha nuima ghaqler-eu garkawv, yawqha nuima ghaqler-eu garkawv-eu aqgeu jeq jav la laer siqnya mawf nar, mirnan ไลฟ์สด taq oe gar bae hawkhof ir de arlawr. Aqkaq li เพจ bae lawr, teu เพจ mae, teu เพจ bae mirnan ไลฟ์สด taq gar, aqdui ha saflor arjeq nae maeq taq gar tiqpov hawkhof ir de. Yawqha nuima ghaqler-eu garkawv mae. Nar, ghawqmya ghaq yawqha nuima-anr maqghaqler-eu baqda mirnae ghawqmya jeq smq ma de arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae yawqha nuima ghaqler mawf nar, hawkhof ir-awq de arlawr nyir deuq de. Ok arlawr, nymrcif aryamq lafkhoer nar, tiqpov par naeq ma de nyir deuq arlawr. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le de. Aqnymr deuq ha tiqkawv lof-aer online paw nae haw khawf arlawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq shartaf ma arlawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer aqgeu gar jawr khawf lawr, aqgeu gar jawr khawf Miqyaer nar, aqdui ha yawqghaq navluf nae jawrluf mirnae, online paw hawluf maeq-aer guiqlanq sharcaw naeq nar, pyeufler mae laer tov jan ma de arlawr nyir deuq arlawr. Miqyaer sarjax jataq de. Miqyaer sarjax jataq. Aqjeq mirnae aqjeq laer jataq nga aernar, tsaq-eu dawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq nar, maqbaw pyeuf laer lawr, nyir deuq arlawr. Nar aqdui ha nar Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar dzeur taf nar, tsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar dzeur de. Tsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar mirnae aqdui ha-euq guiqlanq shardawq-aq, baw pyeuf mae laer tov jan ma de nyir deuq de arlawr. Nymrcif aryamq lafkhoer aqdui ha yawnymr nymr-aer shar tiqbymr narhaq ler-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf ler ma nar, khawr nawq aqdui ha sheuqghae pardmq bae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ir ma de arlawr nyir deuq arlawr. Uqcif yawshawr muiq-eu yamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr yawdaef le mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf ngae, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caer lar-awr ghaqza, ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw dzoerdmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur-eu tiqmir kakhof ghaq daefluf mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur yawqha geur-awr, uqcif yawshawr muiq-eu yamq saflar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr yawdaef luf mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf ngae, yawshaef-anr zaqmawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caer lar-awr ghaqza, ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw dzoerdmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur-eu tiqmir kakhof ghaq daefluf mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur yawqha geur-awr, paw dzoerdmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur-eu tiqmir kakhof ghaq daefluf mae. Nuikhanr tiqshir Yeqsur yawqha geur-awr. Aqmeq lawq, nyir deuq-a lawq. Aqdui ha aqjeq mirnae dawqcar teu bymr pannaeq nga aernar, aqdui ha yawqjawr navluf Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae kakhof naeqlaf gar yanoeq mawr-a lawq, nyir deuq-a lawq. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae arnavni gaq naeqlaf nga laer aqyawf-euq gaq-eu jeq khoer noeqkhof-ir nar, yawdoer-aer lawq, zanqler paq-ir-a nar, yawdoer-aer ghaq zalar paq-aer ghae nya lawq, nyir deuq-a lawq. Nar teumirnae dawqcar teu bymr bae ya narhaq lef nar, ghaq zalar taef laer dui dzawq ma lawq, nyir deuq-a lawq. สวัสดีครับ พี่อำพร lawq, พี่อำพร bae dawqcawq puq ma de lawq, พี่อำพร oe nga nar. สวัสดีครับ พี่ที lawq, สวัสดีครับ lawq, dawqcawq puq ma de lawq. Nar ardov teughaq nar, สหกิจ รองประธาน lawq, สหกิจ อนุชน รองประธาน na de lawq, nyir deuq-a lawq. เพราะมากเลยค่ะ อยากให้พี่อำพรมาร้องนะครับ lawq, อยากให้ aqyuif อำพร nae khawf bi sharlar mawf mir-a de lawq, อำพร aqyuif nyir deuq-a lawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq bae khaq bimawf mir-a lawq. Aqdui ha tiqnan tiqpov Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf nae aqdui ha bae kakhof naeqlaf gar noeqkeuv nar khawf, yawmuiq mae laer tov-aer ghaq bif mir-a de lawq, nyir deuq-a lawq. Aqdui ha maeqhu paw irdavlef ngae ngaq ha aqdui ha maeqhu paw mr davlef ngae tiqjawr, aqyawf nae gaqnaeq laf gar hawkhof ghae lef nar, ghaq baqbaq khawf ghaq zalar nya. Nar, aqcawq nae ghawqmya pov nuinyir nyir lar paq ghae khawf ghaq anrlar nya. Aqjeq mirnae nga aernar, haeq lawr Miqyaer deuq ha beu gaqnaeq laf beu, aqcawq maqgaqnaeq laf khawf, Miqyaer gaqnaeq laf beu dawqcar tiqbymr jav mae lawr, aqnyir deuq arlawq, maqpar shar ma de arlawq. Nymr ngar shar nar nymr maqpar yuf kavler-a de arlawq. Ok arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, aryamq maqbi smq ir gharduq aqdui ha pardmq bae arlawq, aqdui ha saqgaeq pardmq bae tiqkawv lof-aer cuiv khawf ler ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha jawrdeuv siq lafkhoer bae jawrluf mae de aqnyir deuq arlawq. ค่ำคืนนี้นะครับ เรา พิธีนะครับ ค่ำคืนนี้เรามาเรียนภาษา เขาเรียกว่าอะไร เรียนหนังสือกันนะครับ หนังสือภาษาอาข่านะครับ พิธี bae arlawq, พิธี bae tiq aqja shaw naeq arlawq, yawf nar taiq tsawrhaq de arlawq, taiq tsawrhaq. Aqdui ha aqkaq sanqbof nae saqgaeq pardmq gar nae dzawgeuf lar ma laer tov-aer naeq de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha nar jawrdeuv siq lafkhoer bae jawrluf-a de aqnyir deuq arlawq. Jawrdeuv siq lafkhoer nar geujeq garkawv nga aernar, saqgaeq-eu tsawrhaq zif nga laf laer tser mr-eu. Aqyuif nyir deuq arlawq, tser mr-eu aer gar nae tser mr-eu garkawv aerkeuv nar, aqyuif nyir deuq aqjox sharnoeq nya arlawq. Tser mr-eu garkawv, tser mr-eu laer aerkeuv nar, ngar nar, arcuiv teu nar แบบ maqya ler nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ngar gharduq de aer ma lawr, ngar nar, khoerngae baqdanae tser mr-eu gar maqza ler nya le arlawq. Tser mr-eu aernar, ngaq bae nuima laer nyaef suf lar nya le, ngaq tser mr-eu garkawv aerkeuv nar lawr. Nar teumirnae tser mr-eu laer aerkeuv nar ghawqmya pov nar laqkhaq maqtser coer nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar, aqdui ha tiqkawv laer hawlar ma tser mr-eu laer aer teu-aq, arnavni muiq nga laer lawr, aqnyir deuq arlawq. Ngar teugar guiqguiq ir nar, hawjawr jawr-ir nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tser mr-eu teu hageuf nya nar arnavni muiq paq-aer maqsiq de. Tser mr-eu nar taiq mawr nar geujeq, ประเมินหรือเปล่า การประเมิน หรือว่า taiq paw nar geujeq maqsiq arlawq, ngaer mya. Ok arlawq, aerkhawf tser mr-eu teu hmq nar, arnavni muiq nga laer nymr aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf lar ma de arlawq. Tiqghaq paq nar gharduq nar ngaq lof dur maqsiq lawr. Tser mr-eu gar maqya ler-a. Tser mr-eu gar maqya ler-eu tsawrhaq deuq arlawq, hawjawr jawr-ir gha de arlawq. Nar teumirnae tser mr-eu gar ya ler ni gharduq aqdui ha tiqkawv laer laejae dav ma laer kurcawq ma de arlawq, aqnyir deuq. Ok, aqdui ha teugar deuq-awr gui ka le ma hae. Aqgeu jeq aer geu nga aernar, daefzir zif nga laf laer, tser mr-eu jeq keuvle ngae zif nya ma laq? Aqnyir deuq, tser mr-eu jeq keuvle ngae tiqjawr aqdui ha-eu daefzir teu zif ma laq? Bi tser mr peuq ma laq? Miqyaer nae bi tser mr peuq ma laq? Ghawqmya pov nar tov noeq lar nya, or, Miqyaer-or, ngaq bae taq tser mr siq de laer lawr, ngaq-euq nuima lafkhoer bae iqbax tiqjeq anr nya siq laer, tov ghae khawf maqsiq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tov ghae lawr nar aqdui ha taqguv arlawq, Miqyaer nae bi tser mr khawf Miqyaer nae bi yurdov lef-awq arlawq, maqmuiq-eu khoer hmq bi yurdov lef-awq arlawq. Miqyaer yurdov hawr Miqyaer maqmuiq-eu khoer hmq bi dovle-euq khoer-aq, maqmuiq laer maqmuiq-a de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Yaftaq-euq khoer lawq byacaevni dovlar-awr nae arlawq, nar hageuf-eu hageuf coer lavsav-eu jeq zani gharduq arlawq, aqnyir deuq arlawq, ghawqmya pov nar, ngar khawf arlawq, ghawqmya pov nar, guvlar paq-aer-eu jeq arlawq, nar nuima lafkhoer bae anr-eu jeq ghawqmya pov nar aqcawq maqbi siqnya mawf nya, maqbi oedov mawf nya arlawq. Saqdawr khawf ngeur, guv khawf ngeur, nar khanqlanr khawf ngeur laer ghawqmya jeq baqda mirnae, khoer hmq maqbi oedov mawf nya, aqnyir deuq arlawq. Nar aqdui ha Jarlif ardeuv teudeuv hawlar ma hae, aqjeq taq nga laer lawr. Jaceuq deuvma 26 deuv yaf 2 lafkhoer aer jawr taq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev caer-awr tser mr khawf, ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Tiqpov siq de arlawq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev caer-awr tser mr khawf, ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Teu nar, Sanqpaq Daqbir nae ngaeq-eu dawq arlawq. Aqyawf-euq nuima-anr bae pov caer-awq, aqyawf-euq nuima-anr bae tser mr khawf laer lawr, tov-aer dzerdzaq lawr. Nar, aqdui ha lawnmr-anr bi ngaeq peuq ma laq, aqnyir deuq arlawq. Ngaq-euq nuima bae tser mr khawf, ngaq-euq nuima bae hawsher laer lawr. Aqdui ha lawnmr-anr ngaeq peuq ma laq arlawq. Ghawqmya pov, ghawqmya pov nar, laer yur yaf ya paq-aer lawr, Miqyaer-or, taqkhawq mawr siq de laer lawr. Taef-aer haw maqsiq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf, aqdui ha nuima lafkhoer anr-eu lof-eu khoer-aq Miqyaer siqnya jir-a arlawq. Miqyaer danqbae ngae nae mqbae mir maqbae mirnae-aer aqdui ha aqgar yadaef le-awr aqjox yaghae-eu tsawrhaq-a, aqcawq mir-anr jeq laer kur-a, aqsur-aq-euq uqma yadaef le-a nar aqjox yaghae laf laer Miqyaer siqnya jir taq. Nar teumirnae, aqdui ha Miqyaer maeqshi yaf taq-eu duq maqjav. Sanqpaq Daqbir nae ngaeq gar noeqmawr nya. Miqyaer bae aqjox caev dzeur nya. Mq khoertav caev byov-eu laq, mirtsaq dawqdan caev if-eu laq, aqgar caev if khawf Miqyaer bae maqcaev dzeur nya. Miqyaer aqlaf-euq lafkhoer javluf taef mirnae, arnavni irgor ma, arnavni irkhaq ma laer ghae khawf, yurpaq geujeq maqtsaq ma khawf, arnavni irkhaq ma laer khawf, Miqyaer-euq arlawq, Miqyaer-euq aqlaf, Miqyaer-euq lafkhoer maqcaev dzeur nya, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maqcaev dzeur ni arlawq, aqdui ha pyeuf lof-eu khoer, aqdui ha nuima lafkhoer anr lof khoer yurdov lef-awq arlawq, ngaeqdov lef-awq. Nar, Miqyaer bae tanqsar, Miqyaer bae anaeq-awq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer maqmuiq-eu khoer arlawq, maqmuiq-eu khoer nuima lafkhoer anrluf khoer aqdui ha Miqyaer nae bi parni gharduq arlawq, maqsaq dawr ni, ghawqmya pov saqdawr lar paq-aer ghae khawf ya tanqpuq mae de arlawq, nymr deuq arlawq, aqdui ha nuima ghanr nar lawr. Nuima ghanr ghanr-aer, Miqyaer teu taqjanr de taqjanr le aernar khawf, siqlar gar nae jan taeq-awr nae mr-ir-eu arlawq, ghawqmya pov saqlar ngae-aq, saqdawr lar paq-aer janrnaeq laf gar heugar bae arlawq, ghawqmya pov noeqkeuv nar khawf guvlar mir-a de arlawq, nymr deuq arlawq. Nar teumirnae, khoertiv-anr bae maqir keuvni gharduq, khoertiv-anr bae maqbi ir keuvni gharduq aqdui ha yawqha khawr ma-aer noeqpar nga, nymr deuq arlawq. Khoerjeq janr-ir laer ghae nae maqmuiq nga laer nar, siqlar nar khawf taf laer khawr khawr ma-aer arlawq, aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf ma de arlawq, nymr deuq arlawq. Oke, aqdui ha dawq-eu paw haeq guicaf le ma. Tiv arlawq. Garkawv uqdzan taqngae de arlawq, nymr deuq arlawq. Garkawv uqdzan nar geujeq garkawv nga nar, sheuqghae-eu tsawrhaq zif nga laf laer tser mr-eu arlawq. Sheuqghae tsawrhaq zif nga laf laer tser mr-eu. Tif hawlar ma, tif nar ngaeq-aer tser mr nar ngaeq-aer muiq-eu mae. Nymr deuq, ngaeq tser mr nar ngaeq-aer muiq-a jeq de. Nar teumirnae tser mr-eu jeq bae aqshanr guv le. Tser mr jeq bae taqguv arlawq, nymr deuq arlawq. Taqguv aerkhawf guv mir-a laer noeq-eu tsawrhaq jawr maqsiq arlawq, nymr deuq arlawq. Nar hawlar ma hae, tser mr jeq khoer aqgeu jeq muiq nga laer, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer yawqjawr navluf aerghaq tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-eu mae. Aerkhawf, tiqpov navnav yawqjawr yawq navmaqtser shaqdzaeq-eu aqcawq kharngeur-eu ghaq yadaq-eu navmaqtser, khaqdzaeq-eu tser mr-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae, yawmuiq-aer maqsar noeqganr-aer maqlaedzae nar maqgeuf nya. Maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq-aq, aqcawq navmaqtser yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Yawqghaq navluf tser mr-eu gar yamawr-eu mae. Sanqbof dzawzaq-anr aqdar bidav ler paq-aer nya nga laf laer tser mr-awr nae, taef-aer aqdar bidav ler-eu mae. Mrmyawq keuka kharngeur-eu jeq tser mr-awr nae taef-aer bidov lar-eu mae. Ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq-aq, ngaeq-aer tser mr-anr bidov lar-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr yabi tser mr mae. Arlawq, nymr deuq arlawq, teugar lafkhoer bae aqdui ha gui ngae tiqjawr, tser mr jeq-aq yawqghaq navluf yawtanqpuq mae laer dawr siqlar mae, nymr deuq arlawq. Nar tser mr jeq teu nar, aqgeu jeq dur nga aernar, aqdui ha sanqbof dzaw mae lawr, nymr deuq arlawq. Sanqbof dzaw-eu khoer aqdar davler ni gharduq arlawq. Aqdar davler ni gharduq aqdui ha jeqhu ya tser mr nga laf, ข้อสอบ bae kur mae lawr, taq paw nar, ก่อนที่จะเลื่อนชั้น เราต้องมีข้อสอบ nga mae laf, เราต้อง nar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir teu arlawq, artiv davler mawf nar tser mr jeq khoer arlawq ya tanqpuq nga arlawq, nymr deuq arlawq. Nar tser mr jeq khoer nar, ngaeq-aer mrmyawq ngaeq-aer muiq nar ngaeq-aer tser mr jeq tanqpuq mae laer aer mae lawr, nymr deuq arlawq. Ngaeq-aer yawjeq majeq saer arlawq, nymr deuq arlawq, saer teu, saer maqngeur nar, ไข่มุก arlawq, ไข่มุก teu yawf-aer yalar maqngeur de arlawq, nymr deuq arlawq. Ghawqmya jeq ghawqmya jeq-aer nae yatanqpuq-awr nae ghawqmya jeq ghawqmya ระบบ arlawq, ghawqmya ขั้นตอน nae arlawq, nar กว่าจะมาเป็นเพชร arlawq, กว่าจะมาเป็นไข่มุก teu nar, yawqyawf-aer tov pyeuflar maqngeur-a. Nar ngar nar, aqcar carkawv lof kur paq arlawq, aqkaq paw nar lawr, ไข่มุก arlawq, aqcar carkawv ngeur jeq mae arlawq. ไข่มุก teu nar, aqjox pyeuflar nya nga aernar, aqhoer lawr, aqnyo laer kur mae laf arlawq. Aqyawf-euq kharshuif lafmoer urler mirnae lawr nar, aqyawf nar teuv-a jeq lawq. Dir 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 nae nar, khoer kharshuif bidov lar gharduq lawr nar, arciq pyeuflar jeq lawr, nymr deuq lawr. Nar, ไข่มุก pyeuflar nga lawr, nymr deuq lawr. Aergeuf nar, ไข่มุก pyeuflar khoer-aq arlawq, ghawqmya jeq aqyawf maqsar maqsar-ir-aer nae nar teuv mae lawr, nymr deuq lawr, maqsar maqsar-ir teuv-eu baqda mirnae ไข่มุก pyeuflar mae lawr. Nar aqdui ha daefzir lafkhoer khawf ghawqmya pov maqsar maqsar-eu jeq arlawq, nuima maqsar laqkhaq maqcaer-eu jeq khoer tanqpuq ngae tiqjawr-aq, aqcar carkawv bipyeuf le maqsiq lawr. Nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer bae shaq-eu zanq-eu maqaer nya paq-aer nuima bi nyiq suf lar-eu teuv deuv deuv-eu shaq-eu teuv deuv maqsiq, arnavsaq lar ngae-aq aqcar carkawv pyeuf maqsiq lawr, nymr deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha shaq-eu zanq jeq tser mr jeq khoer keuvle ngae tiqjawr taf laer maqbi dzae ni lawr, nymr deuq lawr. Aqjox janr nae aqtser mr jeq khoer-anr ghaqler nyani gharduq arlawq, aqdui ha jeqhu ya laeqhmq taq nga arlawq, nymr deuq. Nar noeqtmq jeq ya anr nga lawr. Or, shaq-eu zanq jeq tmq, tser mr jeq tmq keuvle ngae, or, aqcar carkawv bipyeuf lar mae, yawmuiq jeq bidov lar mae laer lawr. Aqdui ha teujeq dzaq bae jeqhu ya noeq nga lawr, nymr deuq lawr. Ghaq maqbaq ni lawr, khawr ma-aer ghaq maqbaq byov ni lawr, nymr deuq. Aqdui ha geucaf le ma. Nyiq kawv tiqkawv, Nyiq kawv tiqkawv nar, aqgeujeq aertaq nga aernar, tser mr ngae heu smr jeq mawrlar-eu mae arlawq. Tser mr ngae teu smr jeq mawrlar mae jeq aqnyir deuq arlawq. Ardanqbae jeq nar aqgeujeq nga aernar, tiq, yawdmq arlawq, yawdmq. Tser mr-eu jeq keuvle ngae, maqlaeq hmq dan taq-euq mirnae, maqdaq coer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya arlawq. Aqnyir deuq arlawq, tiqpov siq de, yawdmq jeq arlawq, tiq nar khawf yawdmq jeq. Tser mr-eu jeq keuvle ngae, maqlaeq hmq dan taq-euq mirnae, maqdaq coer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya-eu mae arlawq. Aergeuf nar, maqlaeq hmq dan taq-euq arlawq, aqnyir deuq arlawq, maqlaeq hmq dan taq-euq mirnae, Miqyaer nae aqpyar jav-euq khoer lawr, Miqyaer nae aqpyar jav-euq khoer maqle keuv nya-eu arlawq, maqmr coer-eu mirnae lawr, aqnyir deuq maqlaeq hmq dan taq-euq mirnae, iqnan mr paq-aer jeq iqnan maqmr mirnae hae lawr, nishawq mr par mr-ir beu, iqnan mr paq-aer jeq nishawq mr-ir mirnae, nishawq-aq mr paq-aer jeq khoer maqya mr keuv mirnae lawr, aqnyir deuq arlawq. Aqyawf-euq tiqtiv gaqkaq nga lawr, aqnyir deuq arlawq, aqyawf-euq pov yawq, aqyawf jeq yawf laer dur maqjav mirnae lawr, aqnyir deuq. Nyiq jeq tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq nar aqgeujeq nga aernar, yawdui arlawq, aqnyir deuq arlawq, yawdui. Yawdui aqjox aertaq nga aernar, guiqlanq saflar paw huiqdzaeq-eu, huiqdzaeq manrdzaeq lar paq-aer ghae-eu tiqjeq, tiqjeqpaq tiqgar paw tanqtov taq-euq mirnae, maqhuiq dzaeqlar nya arlawq, aqnyir deuq arlawq, yawdui arlawq, tiqjeqpaq, tiqjeqpaq khoer tanqtov taq mirnae, tiqjeqpaq nae lavcoeq lar mirnae, maqhuiq lar nya nga arlawq, aqnyir deuq arlawq, teunav daef arlawq, aqnyir deuq arlawq. Smr jeq tiqjeq nar aqgeujeq nga aernar, yawdeur arlawq, yawdeur aqjox aertaq nga aernar, guiqlanq saflar paw tsawrkhav lof-aer shir mr-eu jeq keuvle ngae, guiqlanq saflar paw tiqkawv lof-aer shir mr-eu jeq keuvle nga laer, keuvle nga, keuvle ngae laer jeq nga lawr, aqnyir deuq arlawq, tiqdawq gaqdov taq nga. Keuvle ngae, laeqhmq dan taq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mrnya-eu mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav lof-aer shir mr-eu jeq keuvle ngae jeq, laeqhmq dan taq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mrnya mae. Teunar, guiqlanq saflar paw laeqhmq taq-euq arlawq, shir mr-eu jeq maqaer, maqngeur nar shaqzanq-eu jeq, maqngeur nar lawqhaw-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, laeqhmq taq-euq nar, laeqhmq taq nar ghaqler nya nga lawr, aqnyir deuq arlawq, laeqhmq taq nar, aqdui ha yawjeq majeq arlawq, yawjeq majeq ข้อสอบ mae ma hae, yawjeq majeq artiv davler ni gharduq ข้อสอบ jawr teu sanqbof maqgui taq, gar maqmr jawr taq nar ข้อสอบ sawf mirngae-aq tiqjawr-aq, maqsawf nya beu, aqnyir deuq arlawq, maqtser mr-eu khoer maqpaq beu. Nar teumirnae artiv maqya davler beu. Nar teumirnae aqdui ha sawf aqmyan sawf laer maqsiq nya mirnae, maqngeur nar khawf sawf aryamq khoer keuvlar ngae tiqjawr, laeqhmq laeqhmq-anr maqya shaq-eu gharduq, aqdui ha tiq sar tiqtiv sanqbof yagui, maqngeur yamr jawr yaluf laeqhmq taq mae lawr. Tser mr-eu khoer yamq keuvlar ngae danlar nya paq-aer lawr, hawkhawr ma-aer taf laer janr nya paq-aer lawr, laeqhmq laeqhmq-aer povtser povtser tov-aer aryamq nymq sheuq-aer aryamq maqngeur mirnae lawr, aqnyir deuq arlawq, tiqpov taef-aer sawf-eu aryamq mirnae lawr. Nar teumirnae ya laeqhmq-eu teu khawf yawmuiq nga de lawr, aqnyir deuq arlawq. Tser mr-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq zawr muiq-eu cawq pyeuf-awr, kharngeur-eu jeq maeqnaeq laf nya-eu mirnae, teunav nav-aer noeqdoer-awr guv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teugar aertaq nar, tser mr-eu jeq nar aqdui ha-euq gharduq bae yawdoer muiq-eu cawq pyeuf-eu naeqlaf jeq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Sharnoeq keuv nar, bi tser mr-eu, bi tser mr nya-eu tsawrhaq bae ngar nae maeqjir yawkhav jir nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha bi tser mr peuq nar, aqyawf ha tiqtiv sar tiqtiv huiqdav lar-eu khoer yawkhawr nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae, myavpov nar ngar nar tser mr gar guv mirnae lawr, myavpov nar caev yaf paq-aer nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Khof myavpov nar, nuima narlar gar guv, tser mr jeq keuvle ngae lawr, nuima nar-ir gar guv mirnae caev yaf paq-aer nya. Nar teumirnae, teugar hawmawr ngae tiqjawr-aq tser mr-eu teu-aq, guvlar paq ngae maqngeur nga lawr. Aqdui ha daefzir bae parbi muiqdav lar nga laer, aqlawq lawq-aer nuima pan nae arlawq, aqlawq lawq-aer ya hageuf coer nga laer tov-aer dzawgeuf ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha ngaq khoer cawq ma de arlawq, aqdui ha tser mr gar guv-eu tsawrhaq jawrluf nar, taqguv de laer lawr, aqnyir deuq arlawq. Tser mr-eu teu nar, aqdui ha tiqtiv sanqbof sawr laer lawr, sanqbof sawr laer, tiqtiv bi davler nga laer lawr, aqdui ha tser mr jeq keuvle ngae de. Nar teumirnae, taqpar guv de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha khawf aernaeq ma lawr, maqpar guv ma laer aer sher arlawq, aqnyir deuq arlawq, maqpar guv ma. Tser mr jeq maqpar guv ma laer lawr. Ok arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui guiqdzaq ni ma. Pawrluv, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq-anr yawqhar yawqha caer mr-awq laer aernaeq-euq lof-aer aqdui khawf mr-eu tsaq mae. Teunar khaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr bae aernaeq nga lawr, Kalizaq armur bae yawqhar yawqha caer mr hawq laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha-awq yawqhar yawqha ya caer mr-eu jeq ya jav nga de lawr nyiq deuq lawr. Ngar jan zifluf ma lor, maqjan zifluf lor laer yawqhar yawqha lawqhaw caer mr-awq. Yawmuiq-aer sharnoeq sar sawr-awq. Jarlif ardeuv 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuv yaf nga. Yawqhar yawqha bae yawzif ma laq, nuijan anr ma laq laer lawr. Yawqhar yawqha caer mr deuq-aq yawmuiq nga lawr nyiq deuq lawr. Yawqhar yawqha aqgeu tiv siqnya laer, yawqhar yawqha aqgeu tiv jawr laer siqnya nar, laeqhmq nya beu lawr nyiq deuq lawr. Yawqhar yawqha aqgeu tiv jawr laer maqsiq nya, yawqhar yawqha saflar paw aqjox ghae laer maqsiq nya nar, tiqjeqpaq keuvle nar, arjir tir geu taef-aer toeqciv lar khawf, cawqpaf-ir cawqguv-ir caevbyov paq-ir ghae laer tov-aer ghae lar nya lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawmuiq meuq-aer nuijan maqaer lawr, nar nuijan maqaer, sharnoeq-eu jeq maqaer, nuima taq-eu jeq maqaer lawr, aqdui ha yawmuiq meuq-aer aqdui ha nuima yaeq laeqhmq taq nya lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae tiqpov caer mr hawq lawr, arnavni jan zifluf le, nuijan garkawv nae armyavni jav laq laer lawr, 100% gar nae armyav percent janluf nya laer lawr. Nar teumirnae teugar zaqdeuq bae teq maqtaq tov-aer naeq lof-aer lawr nyiq deuq lawr. Aqgeu jeq aernaeq nga aernar, Jarlif lafkhoer tov-aer taq laer aernaeq ma. Jarlif lafkhoer nar aqjox-aer taq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkale ngae tiqjawr Kalizaq bikhaeq bikhaq-eu jeq jav de laer lmqmr laer aernaeq ma. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha nuima khawf bi laeqhmq lawr nyiq deuq lawr. Nar yawqha yawqha khawf nuima laeqhmq jeq pyeuf ma lawr. Yawjeq murjeq khoer tiq yamq khoer yamq keuvlar ngae tiqjawr Miqyaer byaerdzae ma laq laer lawr. Nar maqngeur nar khawf janzif le laq laer lawr. Gharduq yawqha yawqha nuijan khoer yaerlar zif taq nga laer tov-aer ghaq bif ma lawr nyiq deuq lawr. Nar tiqjeq nar lawr mirkhanq bae noeqmawr nya. Lawr mirkhanq bae jawr-eu aqkaq, aqkaq Kalizaq deuq bae noeqmawr nya lawr nyiq deuq lawr. Aqyawf ha nar arnavni bikhaeq bikhav khawf Sanqpaq Yeqsur bae ghaq taq mirnae lawr, povmawr taq mirnae, povduq taq mirnae, arnavni saq khawf yawqha maqpyaeq nga. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir bae keuvlar nar, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae byaerdzae ma. Yawjeq majeq, nawr Kalizaq pyeuf nar, nawr pur nae irdov, nawr Kalizaq pyeuf nar, nawr yashir mae de. Nawr Kalizaq pyeuf nar, ngar nawq nae caw ma caw. Ngar nawr Kalizaq pyeuf nar nawr taef jawr-ir-awq laer lmqmr aerlar ngae tiqjawr, aqdui ha yajan luf maqsiq laq. Yawqha yawqha coer mr haw lawr nyiq deuq lawr. Or, heu tiv bae keuvle nmr-a ngar nmr-aq, maqbaeq ler nya ngar nmr byaerdzae jeq mir-a laer noeq nar lawr. Nymr aqdui ha toer maqkeuv lar mirnae nymr, nymr lawr, nymr yamjav nga siq lawr. Nymr nae lawr khawr khawr ma-aer nuima laeqhmq-awq lawr. Nymr nae khawr khawr ma-aer nuijan khoer zarzir-awq lawr. Khoer tiv khoer yamq keuvlar ngae tiqjawr, aqdui ha yawf-awr maqbyaerdzae nya paq lawr. Nymr lawr, nymr nar zaqguq deuq-aer lawr, zaqguq deuq zaqzaq deuq nar, aqyawf ha maqsiq duq taq mirnae aqyawf ha nar, nuinyir yawkhav nga, guv nga aqyawf ha nar lawr. Yawjeq majeq cawq byaerdzae gharguv laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha zaqdeuq bae, aqdui ha oeqpaq oeqma deuq bae ghaq yawkhav bifnaeq ghaq de lawr nyiq deuq lawr. Aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu taqsaq dawr lawr, aqcawq maqcawq mawf khawf taqguv Miqyaer aqdui ha naeq jawr mae laer toer ghaq bif-awq ghaq lawr nyiq deuq lawr. Aqyawf ha jawrpaq nga tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr aqyawf ha noeqnya paq-aer lawr. Aqgeu jeq ya tser lar, aqjox ya ghae lar, nuima aqjox ya taq, aqjox ya sharnoeq lar laer aqyawf ha siqnya paq-aer nymr nae zaqzaq ngae nae nymr khawr khawr ma-aer naeq ghaq lawr nyiq deuq lawr. Ngar khawf tiqhaeq maqtaq aernaeq ma lawr. Ngaq laq-anr bae lawr, oeqpaq laer gur mae laq. Laq-anr bae lawr nar, yawmuiq jeq mr nar, aqcawq maqcawq mawf khawf tiqjeq maqghae-a laer aernaeq ma lawr. Yawmuiq jeq mr, yawmuiq jeq tsergeuf nar, yawmuiq jeq tsergeuf-awr nae aqcawq byaerdzae nar khawf tiqjeq maqghae-a laer, Miqyaer nawq nae jawr mae de laer tov-aer aernaeq ma lawr nyiq deuq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, cawq lawr, cawq sanqbof jawr-ir nar, maqsiq nya beu aqgeu yawmuiq aqgeu maqmuiq-a laer lawr. Aqyawf ha aqgeu jeq sharnoeq laer maqsiq nya beu. Aerkhawf, aqdui ha tiqjeq ghaq bifnya nar, aqgeu jeq ghae lar aqjox ghae lar khawf maqtsaq-eu jeq nar khawf, maqtsaq-eu jeq khoertav tsergeuf de laer tov ghaq bif ma de lawr nyiq deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha irkanr paw jawr tsawrhaq deuq bae, zaqdeuq lawr, aqdui ha zaqdeuq paq-aer ma deuq khoer ghaq bifnaeq-awq-a lawr. Nawr Kalizaq pyeuf-eu khoer aqdui ha cawq maqcawq mawf nar tiqjeq maqghae-a laer lawr. Miqyaer aqdui ha nae jawr mae tiq ghaq maqcawq mawf khawf, aqyawf geu jir jaq khawf lawr aqdui ha siqnya-eu lof-aer lawr nyiq deuq ghaq bifnaeq-awq-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar tov-aer nga aernar, teugar jeqhaq lafkhoer jawr nar, tiqjeq yawmuiq nar, Kalizaq deuq jawr nga lawr. Kalizaq aqkaq laer jawr nga lawr. Aerkhawf ngar nar, เชียงราย bae maqjawr-eu lawq. Ngaq pu nar ba พะเยา jav lawq nyiq deuq lawq. Ngaq pu พะเยา jav khoer aqkaq nar ghawqmya ghaq maqjawr-a lawq. Oeq yawf ngaq yawf jawr taef-a lawq. Nar คนม้ง hawr พี่น้องม้ง hawr พี่น้องยาว laer dov jawr nga lawq. Caeqmyawf hawr caeqyaq laer lawr. Nar aqyawf ha nar Kalizaq maqngeur siq. Kalizaq maqngeur nar haeq lawr. Janjeq jankawv khawf beugar, daefjeq daefkawv khawf beugar, tsawrjeuq tsawrca khawf beugar laer nar aqkaq khawf yawcuiv, Kalizaq par pyeuf khawf yawcuiv laer lawr. Nar khoerngae nar ngar toer sanqbof jawrgar Kalizaq pyeuf-eu khoer arnavni saqdawr lar paq-aer maqsiq lawr nyiq deuq. Arnavni saqdawr maqsiq, aqkaq par pyeuf-eu ngar dzaeq saqdawr laer mir-a nga lawr khoerngae lawr. Khoerngae nar aqkaq pyeuf khawf saqdawr, Kalizaq pyeuf khawf saqdawr jeq mirnae nga aernar aqkaq khawf yawmyaq maqngeur. Kalizaq ngar dzaeq khawf yawcuiv. Maeqmyaq nar caeqmyawf hawr caeqyaq-awq nar maeqmyaq nar aqyawf ha nar dzeurlaf-eu zanr nga lawr. Aqyawf nga naef lawr, naef jan nga lawr nyiq deuq lawr, naef aer khoer-aq บรรพบุรุษ lawr, บรรพบุรุษ jan nga. Nar teumirnae Kalizaq pyeuf-eu laer aernaeq khawf, tiqpawf nav nar saqdawr lar nya lawr nyiq deuq lawr nar aqkaq pyeuf-eu laer aer-eu ngar dzaeq maqaer nae peuq nya. Nar teumirnae ngar nar paershuir paershuir, aerkhawf aqyawf ha nar siqnya mae lawr, ngar nar Kalizaq laer lawr, ngar Kalizaq yawqjeq laer lawr. Aqyawf ha paershuir uqduq tanq-ir ngae ghawqmya pov nar saqdawr mirnae lawr, ngar taef yajawr mirnae lawr. Ngar taef jawr mirnae ngar Kalizaq tiq ghaq taef mirnae aqcawq uqduq toer tanq mae lawr, aqcawq uqduq tanq nar toer bae muiq mae lawr. Nar or coer ngae-aq ghaq yawzif ngae-aq maqtanq-a lawq. Nar tiqpov nav cawq ngae baqda mirnae saqdawr lar mirnae arcuiv tanqnaeq-a lawq. Arcuiv tanqnaeq khoer-aq toer maqtanq ni lawr, toer maqtanq ni, toer tanqnaeq-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar arcuiv beugar mae laer toer bi siqnya gharduq lawr toer tanqnaeq-a lawq. Nar toer maqtanq ka naeq-a lawq, arcuiv tanqnaeq taef-a. Aqjeq aer geuf nga aernar, khoerngae nar arnav saqdawr maqsiq lawr nyiq deuq lawr, Kalizaq pyeuf-eu aqkaq pyeuf-eu khoer-aq yawqha yawqha nuikhanr maqshir nya. Aqjeq mirnae aqkaq bipyeuf le laer Miqyaer khawf deuq nar maqsiq nya mae lawr. Nar cawq canq dzawr mae lawr. Nar ngar Jarlif yawqjawr lar nar, Erzaqlaf bae jawr geuf-a lawr nga nar, Erzaqlaf nar aqyawf nar nuikhanr shir nga. Aqyawf aqkaq jer, aqyawf nar aqyawf tsawrjeuq-eu nuikhanr shir nga. Nuikhanr shir taef maqngeur, Miqyaer-euq dawqkawq jawr-awr nae aqyawf-euq tsawrjeuq bae maeqnaeq tsovnaeq-eu daefcaw-eu lawq, daefcaw nae maeqnaeq tsovnaeq-eu khoer, Jarlif aqdui jav mae lawr. Aqyawf garkawv mae lawq, aqyawf garkawv mae. Aqyawf garkawv nar, Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-awr nae canteu-awr nae nar, aqyawf ha-eu tsawrjeuq bae maeq-ir nga. Nar teumirnae ngar Jarlif yawqjawr lar nar, arlawr lawr-aer, yawqha yawqha tsawrjeuq khoer laqkhaq caer, hageuf lar nya lawq, hageuf coer lar nya, ngar aqkaq pyeuf le lawr, nar ngar laqkhaq caer nya lar nya arlawr lawr lawr. Maqngeur nar, khoerngae aqcawq narhaq nar, nawr aqkaq ma laq laer narhaq nar, ngar aqkaq maqngeur laer aernaeq-a lawq. Ngar nar, ลูกครึ่ง le laer aernaeq-a lawq, ลูกครึ่งม้ง ลูกครึ่ง aqkaq le laer aernaeq-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, khoerngae nar ngar nar aqkaq, khoerngae maqngeur nymr khawf-a lawq, arciv ngaeq nya ma lawq, ภาษาม้ง-a lawq. ภาษาม้ง ngaeq nya mirnae nar, nar teumirnae ngar nar, ลูกครึ่ง le laer taef taef jaqmyawf myawf naeq-a lawq. Jaqmyawf myawf naeq-a lar, ผมเป็นลูกครึ่งม้ง ลูกครึ่งอาข่าครับ laer lawr. Ngar teumirnae aqcawq nar arcuiv hageuf nya lar lawq, caermyawf pyeuf nga laer lawr. เพราะว่า caermyawf daef jawr mirnae, คนม้ง daef jawr mirnae lawr. Nar teumirnae arlawq nyiq deuq lawq, ghaq bif mawf mir-a de lawq. Ghawqmya pov aqdui ha nymr hawmawr, nymr haw-iq nar hawmawr mae lawr. Aqdui ha zaqdeuq aqkaq dawq khawf maqngaeq mawf, aqkaq pyeuf-eu laer aerkhawf saqdawr lar laer toer tiqpov nav doer siqlar mae lawr nyiq deuq lawq. Nar teumirnae yawqha bae ghaq yabif-a lawq. Aqjeq mirnae nawr aqkaq laer yapyeuf lar nga aernar, nawq-eu tsawrjeuq-a lawq, aqdui ha-euq tsawrjeuq teu huiqdav lar manrdav larni nawr aqkaq yapyeuf-a de laer doer ghaq yabif nga lawr. Aerzaqlaf lof-aer lawr. Aerzaqlaf teu aqyawf-euq tsawrjeuq teu huiqdav lar manrdav larni Miqyaer dawqkawq jawr nae aqyawf maeq-ir laer bawqtov tov taq. Nar teumirnae ngar khawf lawq, ngar khawf Miqyaer-euq dawqkawq teu jawr-aer yajawr-eu mirnae, ngaq-euq tsawrjeuq-eu gharduq Miqyaer tiqjeqpaq arpyar jav nga laer toer, toer aerkhof dawq-iq za-iq lawq nga lawr. Aqjeq mirnae aqkaqzaq laer bidaef le laer narhaq dawq khoerngae lawr. Nar teudawq aerkhof dawq-iq za-iq. Nar teumirnae ngaq nae za-euq teu aqdui ha bae khawf ghaq parbi ma lawr. Aqdui ha aqkaq laer bipyeuf lar-eu teu-aq, yawqha-euq tsawrjeuq huiqdav larni, yawqha-euq tsawrjeuq Miqyaer lafkhoer huiqdav lar manrdav larni bimr-eu gharduq mae laer toer ghaq bif ma lawr nyiq deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf bae ghaq bif mawf mir-a de lawr. Yawqha-euq tsawrjeuq bae yawqha yawqha aqkaq pyeuf nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq jawr lar nar, nuikhanr shir nya lar-awq lawr. Aerzaqlaf laer jawrgeuf lar-awq. Miqyaer dawqkawq jawrgeuf-awr, aqdui ha aqkaqzaq gharduq huiqdav lar manrdav larni maeq-ir ma laer lawr. Aqyawf noeqcaev taq lawr, Aerzaqlaf toer noeqcaev taq. Nar teumirnae aqdui ha bae ghaq bif mawf mir-a de lawr nyiq deuq. Aqjeq ircaf ma hae. Teugar bae aqjeq aertaq nga aernar, tsermr-eu baqdanae yawmuiq aqjeq dovlar-eu nga laer hawsher. Lawqhaw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima, jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf mrnya lar taef-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq ir-aer, yawqjeq navluf kufni, or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq. Teugar Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar, aqgeu jeq garkawv nga aernar nyirdawq arlawq, tser mr jeq keuvle ngae tiqjawr laqkhaq caer-awq laer aergeuf nga lawr nyirdawq arlawq. Aqdui ha mawr aqdui ha yagui haw-euq Jarlif ardeuv pyeuf mae lawr nyirdawq arlawq. Tser mr jeq keuvle ngae tiqjawr laqkhaq caer-awq lawr. Aqjeq mirnae laqkhaq caer-awq aernar, or nya-eu, or nya-eu daefzir pyeuflarni lawr, or nya-eu daefzir pyeuflarni gharduq teumirnae laqkhaq caer-awq laer nga. Nar teumirnae aqdui ha tser mr jeq keuvle ngae tiqjawr maqguv ni, maqguv ni, maeqhu paw yawhaw mawr nya nga lawr nyirdawq. Yawjeq majeq ngar nar heugar bae yaler nya lawr. Jeq laer kur-a, Yorsuv lawr, Yorsuv bae yaler nya. Yorsuv nar, Morseq nae Yorsuv hawr-eu, 12 ghaq lawr. Morseq 12 ghaq bi khoeq sov haw-ir mae lawr. Aerbar Yeqliqkor meuq mae lawr. Nar khoer bi khoeq sov haw-ir ngae tiqjawr, of lar ngae lawr, of lar ngae nar, 10 ghaq nar tov-aer nga. Meuq khoer meuq-anr bae-aq maqdeuv ghaq coer nga laer lawr. Laer aer nga, Yeqliqkor meuq-anr de. Maqdeuv ghaq coer nga laer aer nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Yeqliqkor meuq teu nar, or, aqgeu zaq teu nar yawhuiq nga laer lawr. Or, nar nuihuiq maqsiq aqdui ha maqdeuv maeq coer nga laer 10 ghaq, khoer 10 ghaq tov-aer nga. Aerkhawf Yorsuv hawr-eu aqyawf cawq tiq ghaq, Yorsuv hawr Gaqlaeq laer kur jav, Gaqlaeq. Teu nyiq ghaq nar, aqyawf ha hawmawr taq nga. Yeqliqkor meuq-anr bae deuvza law nar, aqjeq-aer jeq jav nga laer lawr. Yawdoer meuq-eu meuq nga, อุดมสมบูรณ์ laer lawr. Sanqlanq ghawqdar yawdoer daef nga laer lawr. อุดมสมบูรณ์ เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์มาก laer hawmawr taq nga lawr. Nar tiqjeq par hawmawr-euq nar, Miqyaer aqyawf ha naeq jawr nae deuv ghaq nya mae laer hawmawr taq nga. Nar teumirnae, Gaqlaeq hawr Yorsuv nar aqyawf ha nar Morseq bae aernaeq ghaq maqbaq nga. Taqguv laer lawr. Miqyaer aqdui ha naeq jawr nae nar, maeqhu paw deuv ghaq nar lawr, aqyawf ha za-eu khoer nar, par meuq nga lawr. Aqjeq-aer geuf nga aernar, aqdui ha bae tser mr jeq khoer keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha tser mr jeq khoer gar taef maqhaw tsov taq ni, aqdui ha bae cawba-eu ghaq hawr-eu maeqhu paw tser mr-eu jeq bae tmq meuq ghaq ler law nar, ngar aqjeq za la, ngar aqjeq za la, maeqhu paw teugar teukawv bae ngar deuv ghaq nar, ngar aqjeq za la laer heugar hawmawr taq nar lawr, nyirdawq lawr, laqkhaq caer caer tser mr jeq khoer hawdzeur nya nga. Aqjeq mirnae nga aernar, haeq ngar za laer ghae beu, ngar za laer ghae beu, ngar khoer mq za laer ghae beu, yawjeq majeq aqdui ha mrmyawq tiqjeq za mawf mae lawr. Mrmyawq tiqjeq za mawf khoer, or, aqdui ha za keuvlar mae laer yawjeq majeq yeur ir keuvlar ngae lawr. Aqdui ha laqkhaq caer maqngeur nya laf, or, ngar khoer mq za keuvlar mae, yawjeq majeq naqgaq lawr. Yawjeq majeq naqgaq yeur par ir ngae tiqjawr, aqdui ha laqkhaq caer maqngeur laf. Yawjeq majeq tiq ghaq paq ngar bae, yawjeq majeq ngar yawjir-aer lawr, ngar bae naqgaq yaer naeq nya laer aernae, or, ngar laqkhaq caer beu, ngar naqgaq za keuvlar mae. Aerkhawf aryamq tiq yadawq nga lawr, garma can maqngeur nar lo jeq-eu, khoer garma ir keuv mae lawr. Aerkhawf khoer-aq, tiq-aer khaeq larkhaeq tiq pyeuf ir taef mae. Laqgaq ya gar hawtsov taq nar lawr, za lar paq-aer ghae-eu. Nar teumirnae tser mr jeq keuvle ngae tiqjawr, or, ngar tser mr jeq dmq dzeur ir nya nar, khoer hmq ngar za lar paq-aer khoer hmq-aq, laqkhaq caer lar paq-aer nga. Nar, ngar za khoer hmq nar arpoeq par baw dzaeq nga. มันคุ้มค่ากว่า lawr. คุ้มค่ากว่าที่เรา กับสิ่งที่เราเสีย แล้วก็กับที่เราใช้เวลาอยู่ lawr. Nar teumirnae, aqdui ha tser mr jeq keuvle ngae, tiqjeq paq keuvle ngae tiqjawr-aq, tiq-aer haer larkhaeq taef mae lawr. Aqdui ha tser mr jeq hawr-eu garkawv khoer hmq bae mawq hawtsov taq nar lawr, za lar paq-aer khoer hmq hawtsov taq nar. Nar teumirnae aqnyir dawq lawr, tser mr jeq teu-aq, arnavni meuq-eu jeq nga laer teusiq lar mir-a lawr. Nar teumirnae aqdui ha tser mr jeq teu bae guv lar paq-aer ghae jeq maqngeur nga laer teu-aer ghaq bif-eu mir-a de-a lawr. Yawqhar yawqha ghaq bif jeq khawf pyeuf ma lawr, nyir dawq lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar khawf tser mr jeq bae aqcuiv laer maqsar maqsar ghae nya-a lawr, nyir dawq lawr. Nar teumirnae arlawr lawr-aer lawr, arlawr lawr-aer aqdui ha tiqkawv lof-aer lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer huiqdav lar ma, manrdav lar ma lawr, nyir dawq lawr. Miqyaer lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer huiqdav lar ma laer tov khoer cawq ma de-a lawr, nyir dawq lawr. Ngar khawf tov-aer tiqtiv saer tiqtiv tov-aer dzawgeuf luf mirnae lawr, nyir dawq. Nar teumirnae nymr-a lawr, nymr maqmuiq dav lar khawf aqkar nar tiqkhof, maqngeur nar aqkar nar nyiq khof, aqkar nar 10 khof, aqkar nar 20 khof maqsiq lawr. Aqdui ha tiqnan huiqlar taef-a laer tov-aer khoer cawq ma. Nar teumirnae-a lawr, nymr-a lawr, nyir dawq lawr, aqdui ha tiq ghaq paq nar, or, ngar ghaq baq baq khoer jeq ghaq baq nya laer tov noeqlof tsawrhaq-a lawr. har dui har tiqkawv lof-aer laejae lar ma. เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะเติบโตไปด้วยกัน arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae khoercawq ma de arlawq, nawr taef-aer taqgeuf khav yaf de arlawq, ngar taef-aer khawf taqbi khav yaf arlawq, tiq ghaq tir ghaq ardui har guiqlanq sharcaw ma. เราจะเป็นเวลาของการเติบโตด้วยกัน arlawq. Ardui-aq nymr yamq nar tiqkawv lof-aer huiqdav larni aryamq pyeuf ma de arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae khoercawq ma de arlawq nyir deuq lawq, ghaq taqbaq de arlawq, ghaq baq khawf taqgar coq de arlawq nyir deuq lawq. Ghaq baq baq laer aer-eu nar ngar tiqjeq par ja naeq nya siq. Ghaq baq baq laer aer nar saqlaq tiq ghaq aer-a. Ghaq baq baq-eu teu nar aqgeujeq dur nga aer nar, lo lof-aer dur-a jeq. Aqdui ghaq danrtav jawr nar siqnya taef arlawq, danrtav arlawq. Danrtav khoerngae nar danrtav nar คอนกรีต lmq mr maqte siq maqnga laq. Maqngeur nar haeq yarngae aer ma yarngae. Yawjeq majeq aqdui ha yarngae ir ngae tiqjawr mirtsaq yawjur mae lawr. Mirtsaq yawjur-eu khoer arlawq, aqdui ha ghaq baq nar lo lof-aer dur-a jeq. Lo khoer nar, aqdui ha ghaq baq ngae-aq, lo ngeuq-ir taq nga lawr nyir deuq lawq. Lo danrtav bae ngeuq-ir taq nar, toer ngeuq-ir taq gar ghaqsar nar maqir nya maqnga laq, ngeuq-ir taq mae lawr. Arcuiv jeq nan irkar-awr nae nar, ghaqsar deur nae toer ya jeqdav maqnga laq nyir deuq. Khoerlof dur-a jeq aqdui ha ghaq baq nar lawr. Nar teumirnae aqdui ha ghaq baq khoer nar, tiqtiv oekha nga laer tiqpov taef maqir kha ni, arcuiv oekha nar arcuiv dav ir beu. Ngar mae-aq, lo ngeuq-ir nar lawr. Ngar hawmawr-aer khoerngae lawr, khoerngae ba ardu tawq ngae lawr. Ardu tawq ngae lo ngeuq-ir nar arcuiv ya irkar-awr nae nar, ghaq arcuiv yasar nae tiqtiv dav-aer siq. Nar tiqtiv dav-aer nae maqdav baef coeq nar arcuiv oekar nae nar tiqtiv ghaqsar nae par ir dav nar tiqtiv par ir dav-aer siq. Nar teumirnae aqdui ha ghaq baq ngae tiqjawr-aq, toer maqgaq toer maqbaq byov ni aerkhawf tiqtiv davler. Ghaq baq nar turlar nar tiqtiv davler laer toer-aer jirdzaq mae lawr nyir deuq lawq, ghaq yurgeuf arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae yawqha navluf bae ghaq bimawf mir-a de arlawq. Aqdui ha ghaq baq ngae-aq, lo lof-aer lawq, lo lof-aer เหมือนกับตั้งหลัก arlawq. Arjeq ถอยหลัง nae ghaqsar nae par ir dav-aer lawr. Toerlof dur nga arlawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae ghaq baq baq ngae tiqjawr arlawq, aqdui ha yawdoer jirdzaq daef taq haw arlawq nyir deuq lawq. Aqdui ha yawmuiq jirdzaq bae haw daef arlawq nyir deuq. Oke, arcuiv irdzaq maqsiq nyir deuq. Smq kawv tiqkawv arlawq. Smq kawv tiqkawv nar, tsermr-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu deuq arlawq. การทดสอบ arlawq. เราควร สิ่งที่เราต้องรู้กับสิ่งที่ทดสอบ arlawq. Nyir deuq lawq, aqdui siqnya paq-aer ghae jeq arlawq, กับการทดสอบ arlawq. Tsermr-eu jeq tiv arlawq, yawqghaq navluf artiv gorler laer ghae ngae, yabi tsermr mae arlawq. ทุกคนต้องพบกับการทดสอบ arlawq. การทดสอบ aernar, เหมือนกับข้อสอบ arlawq nyir deuq lawq. เหมือนข้อสอบ Aqdui ha sanqbof jawr ngae, myaq deuq nar sanqbof jawr haw tser deuq nar siqnya mae lawr. Sanqbof sawf-aer yamq keuvlar nar, เป็นการ tsermr jeq pyeuf mae lawr nyir deuq. Nawr ผ่าน nga laq, nawr garkawv teukawv nae dzoer nya nga laq laer lawr, nawr ข้อสอบ teugar nae ผ่าน nga laq maqpaq nga laq laer, nawr วิชา deuq mae ผ่าน maqpaq nga laq laer tsermr jeq jav lawr nyir deuq. Nawr arnavni ghovshaw le, nawr tiqtiv par dav ir nya nga laq laer ข้อสอบ jav lawr, taq sanqbof jawr tsawrhaq deuq nar lawr. Nar teumirnae ไม่ใช่เป็นแค่การทดสอบ การทดสอบไม่ใช่เป็นแค่ข้อสอบ lawr. Aerkhawf daefzir arlawq, aqdui ha-euq daefzir khawf tsermr jeq keuvle nya arlawq nyir deuq, ข้อสอบ pyeuf nya. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir teu teutiv-anr bae, teugar teukawv lafkhoer bae ghaqler nya nga laq, maqghaqler nya nga laq, dav ir nya nga laq, teutiv-anr bae khoertiv-anr bae dav ir nya nga laq laer tsermr jeq keuvlaf arlawq. ข้อสอบของชีวิต arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tsermr jeq keuvle ngae tiqjawr, heu ngar tiqtiv parya davler nga laer, teunoeq tmq nae aqdui ha sawf ir nar lawr. Heu ก่อนที่จะสอบ maqsawf mir nar maqtsermr mir nar aqdui ha yalaeq hmq taq nga lawr. ข้อสอบ yagui nga lawr. Aqdui ha sanqbof yagui lof-aer lawr. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer khawf yalaeq hmq taq nga lawr. Tsermr jeq keuvle ngae tiqjawr, สบาย ผ่าน 100% laer lawr. 100% ya nga laer teu-aer siqnya paq lawr nyir deuq arlawq. Oke, nyiq kawv tiqkawv ir ma. Nyiq kawv tiqkawv nar, nyiq kawv jeq nga ir nar, tsermr jeq keuvle-eu maeqhu yawmuiq-aer taq coer ni laeqhmq-awq arlawq. Aqcawq aer lof-aer arlawq, tsermr-eu khoer tiv-anr bae maqkeuv ir minav-aer arlawq. Aqdui ha sanqbof sawf lof-aer, sanqbof jawryaq lof-aer, sanqbof jawryaq deuq maqtsermr minav yawqha sanqbof yagui mae lawr. Sanqbof gui ghovshaw larni yawqha ต้องทำความเข้าใจ ต้องทำการบ้าน lawr. Mr paq ghae jeq mr mae lawr. Tsermr jeq maqkeuv lar minav. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer khawf tsermr jeq maqkeuv lar minav aqdui ha daefzir bae yalaeq hmq taq nga lawr nyir deuq lawr. Oke, smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv nar, tsermr jeq keuvle-euq nar, artiv bi gorler-eu laer nga laer haw arlawq. Aqcawq aer lof-aer arlawq nyir deuq lawr. เมื่อถึงเวลาสอบข้อสอบ arlawq. Aqdui ngar khawf sanqbof jawr haw ma lawr nyir deuq lawr. Ngar khawf sanqbof jawr mirnae ข้อสอบ sawf aryamq keuvlar nar, ngar ข้อสอบ sawf jir ghaq nar ngar tiqtiv yadav ler nga laer tov laqkhaq car. Ngar ป.1 arlawq, yawjeq majeq ngar ป.1 jawr nga. Ngar iqnan sawf teu ya sawf jir ghaq nar, teumya nan smq nan sawf jir ghaq nar, ngar haeq lawr khar nar khof nar ป.2 yadav ir mae laer laqkhaq car. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer khawf ข้อสอบ khoer tser mr jeq keuvle ngae, khoer ngar teu tiv-aq maqshir dav ler nga laer toer noeqmawr lar ngae laqkhaq maqtser nya laf. Yawjeq majeq เป็นคนขี้อารมณ์ arlawq, yawjeq majeq nuima paer coer jawr-aq nga. Or nar tser mr jeq keuvle nga, or ngar nuima paer-eu gar nae tiqtiv maqpar paer ni yaghaq ler nya nga, khoer tiv-anr bae keuvler nya nga laer yaernoeq nga lawr aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae tser mr jeq keuvle ngae tiqjawr arlawq, aqnyir deuq arlawq, taqguv de arlawq, เราไม่ต้องกลัวการทดสอบ arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, oeqkawv tiqkawv nar yawqha artiv yurgor-eu hawr-eu aqcawq nae artiv bi yurgor-eu-aq, Miqyaer nae artiv bi yurgor-euq gar tiqpawf-iq maqciqcaev nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqcawq nae artiv bi yurgor-eu, yawqha artiv yurgor-eu taq, Miqyaer nae artiv bi yurgor-eu laer maqciqcaev nya arlawq. Ok, arsaq kawv ir ma arlawq, aqnyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer nae arsaq kawv. Aqgeujeq aertaq ngaq aernar, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawf ngaeq-aer tsermr gar yadaq lof-aer, aqdui khawf tsermr gar daq-awr nae taef-aer geufnya nga laf laer duqlar-eu mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ngaeq muiq-eu mrmyawf nar ngaeq-aer tsermr jeq tanqpuq lof-aer, aqdui ha-euq daefzir khawf ngaeq-aer arlawq, ngaeq-aer muiq nar ngaeq-aer tsermr jeq tanqpuq mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae ghaq bif mae de arlawq, aqdui ha tsermr jeq keuvle ngae tiqjawr ghaqler nyani, yawqghaq navluf Miqyaer-euq ghaq khoer lafkhoer yawqghaq navluf bae ghaqler-awq laer tov-aer ghaq bif ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. เราจะผ่านข้อสอบของชีวิตไปด้วยกัน arlawq, aqnyir deuq. Ok, ข้อสอบของชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ yawqha-euq tsermr jeq khoer-aq tiqghaq tirghaq maqdur ler nga lawr. Aerkhawf tiqghaq tirghaq jawr-eu arlawq, tiqghaq tirghaq cawqcawq khoer-aq, aqdui ha cawq ghaq baq-eu khoer, aqdui ha ghaqkhav-eu jirdzaq maqsiq lawr. Nar teumirnae aqyawf ha ghaq baq-eu aqdui ha ghaqkhav nar, aqyawf-euq ghaq pyeufnaeq arlawq, tiqghaq tirghaq tov-aer cawba khof pyaef khof tov pyeufni gharduq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq khof pyaef khof tov pyeufni gharduq ghaq bif ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar arlawq, guiqlanq sharcaw jeq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq tiq ghaq maqjav nga de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aerkhawf tiqjeq maqjav, guiqlanq sharcaw jeq maqjav khawf ngar guiqlanq sharcaw jeq jav ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nawqha nae khawf bi sharcaw mawf mir-a, nawqha nae sharcaw gar yawkhaer luf nya de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqsur aer lof-aer aqsur ba danqbae ngae lawr, tiq ghaq paq nar deuq nar maqjawr paq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymr nar ngaq ha nar aqpyar tiqjeq jav arlawq, aqnyir deuq arlawq. เรามี tiqjeq paq jav arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqgeu jeq nga, aqjeq ler khoer nga nar สหกิจเชียงราย อนุชนสหกิจเชียงราย arlawq, aqnyir deuq arlawq. สหกิจเชียงราย teu aqdui ha Kalizaq pyeuf teu lawr, ภายใต้สหกิจเชียงราย teu armur taef lawr. Ngaq ha aqpyar geujeq jav nga aernar, การฟื้นฟู arlawq, saflar khoernoeq-eu khoer hmq aqpyar jav arlawq. Saflar khoernoeq-eu aqpyar nar, ระดมทุน arlawq, ระดมทุน aqjox-aer paq nga, nuima keuv-eu tsawrhaq bae arlawq, nuima keuv-eu nae bifdaq mawf-eu tsawrhaq bae khawf, pyur khoer jir uiq taq nae lar maeqhu paw zaqguq dzerdzaq bae lawr, mr-eu hmq ya jav-aer lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae kurcawq ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teu hmq garkawv bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr. Teu nar ฟื้นฟู teu nar วันที่ 24 arlawq, 24 teu siq mae, teu siq mae. Nar teumirnae keuvlar keuvlar mirnae nawqha nae guiqlanq sharcaw gar loq nya arlawq. Nar guiqlanq sharcaw taef maqngeur, aqdui ha zaqdeuq-anr bae, nawqha zaqdeuq-anr bae ir-awq laer tov-aer bi aernaeq mawf nya arlawq. Teugar bae lawr, aqjeq gharduq nga aernar, yawqha-euq nuima bae saflar khoernoeq-eu arlawq, aqnyir deuq arlawq. เกิดการฟื้นฟูสำหรับวัยรุ่นอนุชน Nar teumirnae nawqha nae guiqlanq sharcaw gar yawdoer loq nya arlawq. Teu nar วันที่ 24 เดือนนี้ arlawq, naqliq naqliq aer myav laf nga aernar, 8 laf nae arlawq, 8 laf nae, 8 laf nae, 8 laf jir taq naqliq 6 laf nae 8 laf keuvni taef arlawq, aqnyir deuq arlawq. Teumya ชั่วโมง arlawq, aryamq jmq taf nga arlawq, Miqyaer car jawrsheuq. Nar teumirnae kurcawq ma de, aqsur aqdawq pae jawr nar oe-awq laer lawr, บ้าน Freedom arlawq, บ้านแถวเด่นห้า jir lawr, คริสตจักร Freedom lawr. Aerkhawf ngar nar nymq nga mae irkeuv haw siq arlawq. Aerkhawf heugar mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae วันที่ 24 teu aqsur aqdawq pae jawr nar oe-awq laer kurcawq ma de arlawq. Ngaq ha nae tiqkawv lof-aer ฟื้นฟู ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ok, teu nar aqkaq taef maqnga de arlawq, taiq arlawq, รวม arlawq, สหกิจ aernar, สหกิจ armur aernar Kalizaq yawmur jav nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nawqha guiqlanq sharcaw gar loq mya de arlawq, aqnyir deuq arlawq. เราช่วยกันทำหน้าที่ของเรา ที่เหลือพระเจ้าทำเองครับทุกคน พระเจ้าเสริมกำลังทุกคนครับ jeq arlawq. Ardov nawqha bae ghaq bif nga de arlawq. Ok, aqmeq arlawq. วันที่ 24 ตรงกับวันแข่งบอล จะได้ชมไหมนะ Ok, bi haw mya de arlawq, เป็นการฟื้นฟูเนาะ อยากให้ดูเลย maqoe nya nar khawf ไลฟ์สด ya mae arlawq, เพจ nar Peq nar aqsur pan naeq ma lawr, peq nar geu peq laer, peq peq peq, peq nar tmq peq nar de arlawr. Ardov nor nar lawr. พี่นนท์เพจนี้นะครับ พี่นนท์ arlawr ชื่อเพจอะไร arlawr นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ Freedom นี่ครับ Worship arlawr. Nar teumirnae kurcawq ma de arlawr, nyirdeuq lawr, ngaq ha bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr. Tif arlawr, อนุชนสหกิจเชียงราย teu yawmuiq-aer arlawr, ผ่านไปด้วยดี arlawr, yawmuiq-aer Miqyaer nae sheuqghae lof-aer dzeur nyani arlawr, teu guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr. Tif nar, nyiq nar khawf, aqgeu jeq garkawv bae sharcaw nga-aer nar, aqkar nar dzaw arlawr, teugar bae yaerdawq khawf nymr bae ABSB jav arlawr. ABSB nar arlawr, ABSB nar saqlaq deuq arlawr, ABS smr jawrjir, ABS khof jawrjir nar, ABSB nar nga nar, aqkar nar dzaw nar ABSB jav arlawr. Nar teumirnae yaerdawq khawf nymr jawr-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr, nyirdeuq lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar lawr, nar smq kawv tiqkawv nar, ABS arlawr, ABSB, ABS A, ABS smr khof, Jarlif jawryaq deuq lawr. Jarlif jawryaq lawr, smq kawv tiqkawv Jarlif jawryaq deuq bae bi sharcaw mawfnya arlawr. Aqjeq mirnae nga-aer nar, nawqha bae yawqjawr navluf ngaq ha guiqlanq sharcaw naeq maqde arlawr, nyirdeuq lawr. Tiqkawv lar uiqlar ngae tiqjawr hmq-aer pov, Jarlif jawryaq gharduq bae guiqlanq sharcaw laer tov-aer jav arlawr ngaq ha lawr. Nar teumirnae nawqha bae yawqjawr navluf guiqlanq sharcaw luf maqde arlawr, nyirdeuq de. Teumirnae teu smq kawv arlawr, nyirdeuq lawr. Tif nar, ค่ายอนุชน arlawr, ไม่ใช่ค่าย arlawr, อนุชนสหกิจเชียงราย arlawr, วันคืนฟื้นฟู arlawr, heu gharduq bae guiqlanq sharcaw mawfnya de. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, สำหรับ ABSB jawr arlawr, aqkar nar dzaw สำหรับ yaerdawq khawf nymr jawr-eu arlawr, Miqyaer gar mr yaq deuq yawqghaq navluf lawr, aqyawf ha ghaq baq-eu jeq jav laer, ghaqkhav pov jav laer jav mirnae arlawr, ghaq baq ngae maqbi, jawr paq nga. Miqyaer-euq ghaq yawshuif-aer lanqlar ni gharduq aqyawf ha bae guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr. Yawqha maqngeur lawr, ngaq ha lawr. Smq kawv tiqkawv nar, Jarlif jawryaq deuq arlawr, Jarlif jawryaq deuq arlawr, yaerdawq khawf nymr nae ABS smr khof maqaer, ABSB maqaer, ABS oeq maqaer, ABS ngaq maqaer arlawr, Jarlif jawryaq dawqtawvluf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawr. Nymr ardanq tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw maqhae nyirdeuq arlawr. Teu smq kawv gharduq arlawr, nawqha guiqlanq sharcaw jeq bof lef aernar maqbof lef mirnae arlawr, nyirdeuq arlawr, nawqha maqbof lef mirnae, ngaq nae bifnaeq gar ya sharcaw naeqlaf nga lawr. Nymr nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ma nyirdeuq. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr sheuqmae sheuqma. Miqyaer-or haeq guiqlanq huiqma de, nawr ngaq ha aqkaqzaq deuq bae nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae, nawr aqkaqzaq-anr bae Miqyaer-or haeq nawr guiqlanq bif gar ngaq ha yamawr ma. Miqyaer-or haeq ngaq ha aqkaqzaq deuq tiqghaq tiqgar jawr khawf, nawq-eu lafkhoer ngaq ha tiqpyaeq zaq taef ma. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq baqda mirnae ngaq ha tiqghaq tiqgar jawr khawf nawq-eu lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq jav-eu mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or haeq nymrcif aryamq lafkhoer-aq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq teugar jawrlaw nar khawf, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-eu lawrkhaer ma. Nawq-eu baoq ghoe-eu lafkhoer narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq taqler-awq laer-eu dawq bif ma. Miqyaer-or haeq teumirnae nuima lafkhoer narluf khawf, Miqyaer-or haeq nuima lafkhoer nae lavsav-eu jeq khoer nawr bifnaeq lawq. Nuima saflar lafkhoer nae lavsav-eu jeq khoer dovlar-awr nae, siqyaq jir jawrmuiq duqsar dovni keuvni Miqyaer-or nawr dawq ngaeqghae naeqlaf sheuq lawq haeq. Teugar danqbae nae arsaq keuvni tiqkawv lof-aer cawq yawshawq taf-awr nae tiqkawv lof-aer yawkhawr luf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf, Miqyaer-or aqyawf ha gharduq bae noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha ghaq baq baq luf-awr nae, aqyawf ha nuima lafkhoer maqsar maqsar ghae luf-eu jeq-anr bae, Miqyaer-or haeq nawq-eu larghov pan-anr nae Miqyaer-or aqyawf ha bae nuisar of-eu jeq hawr-eu nawq-eu gaq jeq hawr-eu yawshawr saflar-eu nawq-eu toeqciv jeq khoer aqyawf ha bae bisiq ler lawq. Aqyawf ha ghaq baq baq-eu tiv-anr bae jawrluf gar, nawq lafkhoer ghaqkhav lar gar Miqyaer-or ngaq ha dawqluf ma. Nawq-eu dawq bae dawqluf ma. Nawq-eu baoq bae dawqluf ma. Miqyaer-or haeq taef maqngeur haeq, khar nar jawq, khar nar jawq, วันที่ 24 Miqyaer-or haeq อนุชนสหกิจเชียงราย ฟื้นฟู janr gar Miqyaer-or haeq nawq-eu baoq bae ghoe ma. Miqyaer-or nawq bae noeqmawr mir-a. Miqyaer-or haeq ngaq ha mr ngae hawr-eu aqyawf ha mr ngae tiqjawr Miqyaer-or haeq nawq nae oe-eu yawshawr saflar ghoe-eu lafkhoer nawq nae oe-eu baoq-anr ghoe-eu lafkhoer yawmuiq-aer mrdzeur nya-awr nae haeq zaqguq deuq-anr bae nawq-eu lafkhoer ghaqkhav-eu nawq-eu lafkhoer ปลูกฝังแรงจูงใจ bae bifnaeq-eu ghaq bifnaeq-eu khoer Miqyaer-or haeq zaqguq deuq-eu nuima pannaeq laf sheuq lawq. Miqyaer-or teu taef maqngeur haeq, khar nar jawq nar ABS bijav Miqyaer-or haeq ABS bijav-eu yaerdawq khawf nymr jawr-eu Miqyaer gar mr yaq yawqghaq navluf bae Miqyaer-or haeq khawf duidui-eu tiv jav, ghaq baq baq-eu tiv jav, geur deuv tiv jav-eu khoer Miqyaer-or haeq nawq lafkhoer ghaqkhav-awr nae nawq lafkhoer ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf mirnae Miqyaer-or haeq ngaq ha yawqjawr navluf ghaqler nyani nawq lafkhoer ghaqler nyani Miqyaer-or nawr ngaq ha bae ghaq bifnaeq laf sheuq lawq. Haeq nar taef maqngeur haeq Jarlif jawryaq yaerdawq khawf nymr jawr-awr nae Jarlif jawryaq ghawqmya ghaq jawr-a Miqyaer-or haeq ABS smr, ABS khof, ABS oeq, ABS ngaq maqaer, ABS bi maqaer Miqyaer-or haeq yawqghaq navluf-eu aqyawf ha-anr bae noeqkeuv mir-a. yawqha lafnyir paw jawr nae, yawqha irkanr paw jawr nae, aqgar yamr dzaq aqcawq nae shawq yawshawq taf, dawq ya ngaeq yawtmr jeq Miqyaer hae nawq-eu baoq khoer, aqyawf ha dawq ya ngaeq dovlef-eu gar baoq pyeufni Miqyaer nawr toeqciv naeqlaf siq lawq. Hawr yawqha daefzir gharduq, yasiq jawrganr-anr lafkhoer dawq ngaeqcawq-eu, aqcawq nae daef taf-eu maqaer, Miqyaer aqjeq aqjox yadaef la, aqjox yamr la, aqjeq yangaeq la, aqjox yasharnoeq la laer yawshawr saflar-awr nawr tiqpov maeqnaeq laf siq lawq. Aqyawf ghaq aqyawf nuima narluf-awr nae ghaq doer doer luf-eu tsawrhaq jawr nar khawf, nawr ghaq yawshuif sheuq-aer bi lanq naeqlaf siq lawq de. Aqyawf ha gharduq bae yawkhav noeqmawf nya Miqyaer aqjeq mirnae nga aernar, yawqha guirdeuv deuv-eu jeq khoer hmq myav jav mirnae Miqyaer nawr tiqpov aqyawf ha nae jawr nae cawba naeqlaf siq lawq. Nymr cif aryamq lafkhoer khawf, ngaq ha yanaq ghaqnaq yanaq ir-eu khoer Miqyaer nawq lafkhoer ghaqnaq zani, ngaq ha bae dawq ngaeq naeqlaf siq lawq. Nawq lafkhoer dawq ngaeqcawq-eu jeq khoer jav ni ngaq ha yufkav khawf Miqyaer nawq nae aqpyar jav-euq khoer ngaq ha maqngae ler ni ngaq ha bae bi noeqtaq naeqlaf siq lawq. Miqyaer nymr cif aryamq lafkhoer khawf, yawqha navluf bae Miqyaer nawr laqkhaq caer nuisar of lafkhoer nawr bosav naeqlaf siq lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, guiqlanq huiqma de arlawr nyir deuq arlawr nymr cif aryamq lafkhoer ngaq nae aerdanqbae nae arsaq saq keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de arlawr nyir deuq arlawr yawqjawr navluf jawr nae jawr tiqnan ngae mir bae ngaq nae yamawr jawr mae de arlawr nyir deuq arlawr nymr cif nar tiqgar tiqgar tae ir siq de arlawr khawf nawr nyir saqlaq maqbur deuq nae yamawr jawr siq de arlawr nyir deuq arlawr nar teumirnae nymr cif aryamq lafkhoer nar ngaq nae nar teunar taef ma de arlawr nyir deuq arlawr yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawr nyir deuq. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gharduq-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gharduq-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gharduq-anr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gharduq-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gharduq-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gharduq-anr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. ngar-eu gharduq-awr yawgor-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gharduq-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-eu gharduq-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngar-eu dawqpae jawrluf ngae, nawr ngar-eu gharduq-anr yawgor-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nar oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gharduq-anr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-eu gharduq-anr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhav ma, nawr ngar-eu dawqpae jawrluf ngae, nawr ngar-eu gharduq-anr yawgor-anr bi yawf laf-eu mae. ngaq-euq gheutmq-awr yawgor-anr bi yawq laf-eu mae. Aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Hawsher, arcuiv เทคนิค paw lawr, computer กล้อง arcuiv มีปัญหา nga teumirnae dawqcar yawqjeq bymr taer nyiq pov ya narhaq-awr, barsar pyaeq ma lawr laer gar bifnae, aerkhawf ni tiqjeq maqnga lawr, nawr ngaq-anr gheutmq-awr yawgor-anr bi yawf naeqlaf-eu mae lawr. Ghawqmya pov aqdui daefzir lafkhoer gardzaq garkawv ghawqmya jeq keuvle jav taef-a. Nar, aqcawq aqdui-anr maqghovshaw nya nar tiqpov-aq nar aqdui ha khawfni yawqha yawqha maqghovshaw nya khawfni, yawqha yawqha nuima paer khawfni jav mya lawr. Nar khawfni Miqyaer aqyawf heugar bae taer maqbi jawr mawf ya. Nar teumirnae aqyawf yamawr tsaqlar ngae, aqyawf iqmalavshav-anr nae Beqtuvluv-anr baenae gheudov mae lawr lawr. Sanqpaq Yeqsur nar teumirnae aqdui ha jir ni heulof-aer durni, Yeqsur aqdui ha-anr baenae gawqjawq-anr bae yawgor-anr baenae, aermawf geuf nar gardzaq garkawv uqduq baenae gheudav naeq mawf-eu mae. Gardzaq garkawv uqmov jawr ngeur nar, aqdui saqlar laf. Aerkhawfni aqdui gardzaq garkawv laftav jawr nya nar, aqdui gharduq haeqkawv her maqsaq lawr. Nar teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr bae gheudav mawf mae. Nar aqnymrcif dawqcar heubymr nae danqbae mawf-eu mya aer ma. Taqgae siq aqyuif deuq de lawr. Ngar civ toeqhuiq lar. Yawqha navluf ngaq-euq tersar gaqmuiq lar mya lor. Arlawr gaqmuiq lar nar khawf gaqmuiq lar mya nar tiq ghaq tir ghaq dawqcawq puq kar-eu. Arlawr nar ngar jir ni yawqha navluf nae dawqcawq puq ma laer aer ma lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf jir ngaq nae dawqcawq puq khawfni ngeur. Nar yawqha navluf nae dawqcawq puq khawfni ngeur. Arlawr heu aryamq nar heu-anr sharnoeq hawmar arlawr heu รายการ nar heulof mae. Nar teumirnae yawqha navluf-anr baenae hageuf mar de. Arlawr heu aryamq lafkhoer baenae nar nymq-mr aqdui tiq ghaq sar tiq ghaq sar tsaf ghae kar-eu. Arlawr ngar garkawv tiqkawv aer mya. Nuinoeq yawmuiq-aer noeq lawr คิดบวก nga cawq จิตวิทยา heulof-aer tsawrhaq deuq nae lawr arcuiv laer ความสำเร็จ jav deuq aer ma. Nar ngar heulof-aer gar yahaw ngae yawr za ler nya. TikTok haw maqaer, Facebook maqaer, YouTube maqaer, heulof-aer hawgar lawr nar-aq, arbar bae sanqbof lafmur laer boftaq mae lawr. Arcuiv sanqbof dzawrgor-eu deuq maqngeur nar-awq ni, aqjox paq ngaq bawle zale dzeur-euq deuq laer tov lof-aer nya paq dur mae laf. Ngar dawq arcuiv maqyuf mar nya nya ภาษา aqkaq paw nar-aer aer ma. Aerkhawf ni ไทย paw nar-aq, คนที่สำเร็จ lawr, สำเร็จในกิจกรรม สำเร็จในธุรกิจของตัวเอง tov-aer tsawrhaq teudawq yawmuiq muiq laer ngaeqtaq-euq lawr nar-aq, teu yamawr ganq mae aer ma. Nar ngar tiq hmq hawjeq lar nya dawqcar lo mir mae parya narhaq ngae tiqjawr, heugar khoernar Kalizaq pyeuf maqpyeuf nmr maqsiq de lawr. Aerkhawf ni ความสำเร็จ jav deuq nae aer-eu khoercar laer maqngeur-eu jeq paq lawr lawr-eu lawr khoercar laer paq-aer lar nya siq khoercar laer khawf ni nga lawr khoercar nae tirtir laer ghae paq-awr lawq teu lawr, lawq teu ircuf khoertav, ircuf khoertav can mirnae ircuf baenae gan-anr ir-eu maqngeur-a laer nga. Lawr ghovshaw lar mya. Aermawf geuf nar beu lawq teu lawr ircuf bae ga nuif ir-eu teu, ircuf baqda barnae, ircuf baqda barnae ga nuif, ircuf laftav jav-eu baqda barnae ga nuif ir-eu maqngeur nga. Ircuf-eu ghanrcae jav-eu mirnae ga nuif ir maqngeur nga laer nga. Aerkhawf ni aqgeu ngae maqkaq lawq khoermawr ga nuif ir-eu ngeur nar, ircuf khoer lawq khoermawr-euq lafkhoer baenae laf-anr ngae khoerngae ga nuif ir nga laer nga lawr. Nar teumirnae ngeur khawf ngeur nya nar-aq, ircuf maqanr lar nar-aq sawr par ga nuif ir-eu lawr lawr. Nar teumirnae aqdui gardzaq garkawv jir ni aqdui lawq tiq mawr pyeuf nae lawr, ircuf ghanrcae javluf ghardur nga. Nar aqdui yawqjawr navluf gardzaq garkawv jav mae aqduimaf daefzir lafkhoer aer ma yawtir tiq hmq nae yawhuiq arnav keuv huiq keuv nar beu aqyawf ghaq yawr nae ir nga lawr lawr. Nar teumirnae Aqgeu ngae maqkaq nawr lawr, ircuf teu nawq-eu ircuf nawq-eu nawqnae lawq teu cancaev luf-eu lafnyir jav-eu daqo lawq-eu daqo jav-eu teu aqgeu ngae maqkaq ircuf teu lawq-eu lafkhoer bae bi-anr lar shaw-eu nar lawq-eu mawr gar noeq-ir nga. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir ni-euq gardzaq garkawv myavni jav ganq mae. Aerkhawf ni gardzaq garkawv khoer aqdui lafkhoer baenae yur-anr laf-awr nuinoeq shaq khanqlanr khoer heu laer aqjeq maqsiq-aer aqjeq shuqshaq-euq ngeur nar lawr. Heu aqdui daefzir jir-euq lawq khoermawr gar noeq-ir-eu lof-aer aqdui daefzir jir ni-eu gardzaq garkawv baqda barnae cawv-ir nya, laeq-ir nya, arlawr ghawqmya jeq mrbanq-ir nya khawf ni jav nga nar. Teumirnae gardzaq garkawv aqgeu jeq maqkaq nawr khoer nawq-euq nuima lafkhoer baenae parlar laer nga lawr. Aerkhawf ni tiqpov maeqya sharnoeq laf-aer nar khawf tov khawf maqngeur nga lawr. Aermawf geuf nar gardzaq garkawv khoer baenae aqdir yawshawq paq nga laer lawr. Hageuf-awr nae, hageuf-awr nae yawmuiq-aer sharnoeq-awr arlawr aqjox janr paq nga. Miqyaer baenae guiqlanq shar-awr nae arlawr aqdui khoer baenae dzeur nya nmr duq sheuqdawq car-eu bymr aer lof-aer Miqyaer-eu ngaq-anr gheu tur naeqlaf-awq laer shar kar-euq arlawr aqdui khoer baenae danqbae mawf mya nymrcif arlawr. Nar-hawr nae yawqha navluf-anr baenae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawr. Ngar jir ni-euq maqya sar tsaf siq aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof sar tsaf lar laer lar-euq ma. Ok, aerkhawf nae nymq-mr tiq ghaq tiq ghaq dawqcawq puq lar. Ok. Ngaq nae ngar laf-anr nae laf-anr dzeur-euq deuq-eu baenae khoerkawv deuq nae dawqcawq puq puq-ir ma de nga de nar tsawrhaq laf-anr gardawq khawf ni ngeur sar tsaf ghae kar-eu arlawr aqdui nymrcif nar yaerbof ardeuv 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer baenae aqdui sharnoeq hawlar le. Yaerbof heudeuq lafkhoer arlawr yamaeq ghawqmya pov jav ngar jir ni ngaeqkeuv haw khawf ni jav paq arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar laer aer heu lawr. Aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer aer-eu gar hmq baenae nymrcif aqdui ha sharnoeq hawlar le. Nar khawf ni gawr maqle-anr minav-aer tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq kar-euq arlawr danqbae ma ngar. Ok ghaq nar aqsur nga arsar jeq arlawr dawqcawq puq ma de arlawr dawqcawq puq ma hageuf ma de arlawr. Lurpar pov fai arbar teuqpar mir maqsiq-aer-euq tiqpov tiqpov na laer anrlar-eu maqdur ler gar ghawq dur-a le arlawr. Aerkhawf ni yawqjawr navluf hawluf gar nae ngar jir maqnoeq taq nya nar-ir baq sarpyaeq ma de arlawr. Tsawrmyanr noeqtaq-awr nae, khoerghaq noeqtaq-awr nae, dawqcawq puq nae ngaeqcawq naeq-eu teu-aq aryaer yawhuiq jeq pyeuf mae laer tov lof-aer yadzaw ya-euq ma. Jawrnan ngae nan, jawrnan ngae nan, mirnan arlawr-euq mirnan, mirnan aqdui arlawr saqlaq lor maeq gar ya narhaq lar ngeur nar gar hmq jaer cif ngaeq-anr taq mae zawr muiq mae de arlawr ghofler nae narhaq kofler nya taef-a. Nar sawr nga siq. Aryuif miqma, dawqcawq puq ma yuf-eu de arlawr. Nar tiq ghaq nar laer nae mawf nya. Tiq ghaq nar saqlaq ma pyeuf ngeur nar, tiq ghaq nar saqlaq pyeuf ngeur nar arlawr iqbax sarpyaeq ma de arlawr tsawrmyanr taef kur nar khawf ni aer ma. Jeq mirnae nga nar ngar jir ni-euq arbar yawtir nga laer maqlawr. Teumirnae haw khawf ma haw siqnya, siqnya ngar siqnya, haw siqnya-eu paq-aer ghae nar khawf ni kur naeq nya taef-a arlawr. Dawqcawq puq ma de. Aryuif arpeu, aryuif arpeu, arpeu laer kur maqsiq-awr. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de. Ok. Sawr nga siq. Aryuif bur smr, dawqcawq puq ma yuf-eu de. Sawr nga siq. Heu nar, aryuif bur gaq pyeuf nga. Aqjeq nga nar อยากฝาก อธิษฐาน เผื่อแม่ด้วยนะคะ แม่เป็นนิ่วตรงปอด และถุงน้ำดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะอธิษฐาน เผื่อ nawr kar nawr guiqlanq sharcaw nae taef-awr nymq-mr aqguir dawv taq la ก็คือ สำคัญ laer nga lawr สำคัญ laer-eu. Nar, aqya dawqcawq puq ma de arlawr heu aqnar saqlaq pyeuf-eu jeq mae dawqcawq puq ma saqlaq-awr de arlawr. Yaerdawq khawqnymr baenae jawrjir-awr nae darbof daev taq-eu ghae-a laf. Aqma ngeur nar-aq ngar hawbawq ngae maqsiq arlawr iqbax carpyaeq ma de arlawr dawqcawq puq ma de. Nar, heu aqnar jeq laer kur maqsiq. Dawqcawq puq ma สวัสดีนะคะ Nar, aqmeq dawqcawq puq ma de สวัสดีนะคะ Nar, aqkaq laer taq jeq nga-awr dawqcawq puq ma de สวัสดีค่ะ Yawf tiq ghaq nga lawr iqbax carpyaeq ma. Nar sawr-aq heu nyiqcur ngar guiqbanq nar iqbax sarpyaeq ma de arlawr. Dawqcawq puq ma nymq-mr aqdui sartsaf ghae kar-awq lawr sartsaf zeur shawq ngeur nar smr laer bi toeq mawf mya arlawr. Smr laer toeq naeq aqdui aqsur-aq nawr sartsaf dzeur-euq ngeur nar aer ma smr laer toeq naeq laf. Ngar maqsar tsaf-eu teumirnae ngar maqya toeq nga arlawr, maqsar pyaeq ma de. Ok, nar, aryaef arpeu awqshoe toeqdav laf dzeur-eu jeq mae, ngar toeqdav laf dzeur-eu jeq mae-awr, toeqdav laf dzeur-eu jeq nga dawqcawq puq ma aerkhawf ni arlawr. Nar smr ghaq nga siq nar, burlaq de arlawr, arbar hawnar tir gar dzmr nga siq aerkhawf ni, ngaq nyir maqsiq ngaq ir maqsiq-awr ni dawqcawq puq ma. Ok, nar, smr ghaq siq, burnuv-eu dawqcawq puq ma de. สวัสดีนะคะ ถ้าใครประสบปัญหาอยู่ ขอให้ไว้วางใจในพระเจ้านะคะ Jawrlawr, aqsur ghaq maqkaq arlawr, gar jawr hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq, gardzaq garkawv puqluf ngeur nar-aq jeq nar, Miqyaer-euq lafkhoer arlawr nuima taq-awr nae, Miqyaer lafkhoer nuima taq-awq laer nga-euq, nuima taq-awr nae laer par-ir tsaf-a siq nga jir ni, Miqyaer-euq lafkhoer nuima taq-awq laer ghaq bifnaeq luf nga lawr. พี่นนท์นะคะ สวัสดีพี่นนท์ค่ะ Ok, jir jeq nga. Nar deuq-aq sar tsaf-a yamq bae le-anr ma. Ngar jir ni-euq ya sar tsaf lar, nawmaf taer maqya sar tsaf-a lawr. Ok, tiqkawv lof-aer sar tsaf-aer kar-eu, sar tsaf dzeur sawq ngeur nar, smr laer bi toeq nga. Kar nawr ngar sar tsaf dzeur nar jir smr laer toeq ma de ngar de. Ok, tsawrhaq myaq gar jav, aqgeu jeq, aqgeu hmr bae sar tsaf ghae le laer sar tsaf ghae-awq-a lawr. Ok, nar ngar aer lawr yawqjawr navluf tiqgar taer sar tsaf nya maqnga, ghawqmya gar sar tsaf nya mae. Ngaq mur tiq tiqjeqpaq ghae jeq nga-awr. Ok, le-anr nya sawr. Ok. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq lawr, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq iqbax sar taef ma. Guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf ni aerlar nya taef de lawr, sheu tiq ghaq jawr nga lawr lawr, aqyuif burgaq noeqkeuv mya lawr, noeqmawr mya, yawqjawr navluf nar, arlawr, ngaeqcawq le ngaeqcawq le jawr mae, tiqhaeq maqkaq aer ma. Nar, deuhaq jir ni-euq, fe mawr nar aer ma, arlawr ni tiqpov aqnav lawr, tiqpov aqnav laer maqngeur-eu myaqmyaq ni laer khawf ni aer nya jeq nga. Ghawqmya pov yawqjeq yawqjanr nar maqhaw danr nar, aqjeq paq nga, khoer heu lawr, aqjeq maqsiq nya ngeur nar ngar jir ni-euq, heu hmq aqciv yawteq mya arlawr, teunav nav laer ngaeqcawq-eu laer teu maqjav nya. Ok, พี่นนท์ พี่นนท์ smr smr laer toeq le janr nga le, smr laer bi toeq teu nar, aqjeq laer bi toeq laer nar, กดแชร์แล้วค่ะ laer bi siqlar gharduq, สาม laer bi toeq de arlawr, กดแชร์ nawr. กดแชร์ ma de arlawr, กดแชร์ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม tiqbyan tiqlof กดแชร์ ma ngar jeq. Tiqpov กดแชร์ ngae tiqgar taer maqngeur-eu ghawqmya gar yawtoeq toeq bi ir ma arlawr. Toeq ghae-a taq. Ok, taqler ma. Ok, sar tsaf dzeur haer ngar smr smr laer maqtoeq-a siq lawr lawr. Ok, smr laer toeq ma nga jeq ni, smr. Ok, aqdui, kharnawr ba tiq ghaq nar gui nar aqdui laer nga ma tawbeu laer kharnawr ba aer taf, aqdui laer mae ภาษาไทย pawnae gui, ภาษาไทย laer par nya siq, ภาษาอังกฤษ pawnae gui nar. Ok, gaqler ma, ghoflar kar-eu aqdui haq. Ok, smr laer toeq davlaf nga lawr. Heunar พี่นนท์ nga lawr, heunar ngar, heunar ngar ma de lawr. Ok, ghoflar kar-eu aqdui daefzir lafkhoer arma, aqgeu jeq keuvle maqkaq lawr, Miqyaer nae, Miqyaer-anr baenae nuima taq-awr, Miqyaer-anr nuima taq-awr nae aqdui aqyawf-anr baenae lawr, nuijan anrcoer kar-euq lawr, ghawqmya pov aqdui ha, jan mar, jan mar laer aer mae nar-awq, heu yamawr guiqlanq nar ngar jir ni-euq pyeuf haw, ngar jir ni-euq tiqpov nav pyeuf nya-eu mirnae aer nya ma. Lawr tiqpov nav, jan mar nar, ghawqmya pov lawr gardzaq garkawv keuvle ngae, Miqyaer janrnya mae, Miqyaer cawba nya mae laer aqdui siqnya ma. Aerkhawf ni aqdui nuima maqtaq-eu lawr, nuima maqtaq-eu เชื่อ เชื่อและวางใจ laer irtawf mae lawr. เชื่อและวางใจ laer irtawf mae lawr. Awqlawq nar aerkhawf ni aqdui tiqpov nav เชื่อ เชื่อ เชื่ออยู่ เชื่ออยู่ jan mar toq, jan mar toq, Miqyaer cawba nya mae toq laer aer lawr. Nar khawf ni, aqjeq mirnae jan nae guiqlanq sar khawf ni aqjeq mirnae maqtaqler, aqjeq mir maqpyeuf ler, aqjeq mir maqpyeuf lar, khoerkhawf aqjeq mir par pyeuf lar-a laer ghawqmya pov jav mya mae lawr, jav nya mya lawr. Aerkhawf ni aqdui lawr, nawr nuima, ngar heu nuima arnavni taq-euq nya lawr, Miqyaer-anr baenae ไว้ วางใจ arlawr, ไหวเลย วางใจเลย laer mae lawr. Arlawr, taq coer-awq. Miqyaer-anr bae lawr nar, aqjox ya taq nar, tiqpov nav aqdui maqtaq haw, maqtaq dzaw-euq ngeur nar, maqtaq nya. Arlawr, aqdui ghawqmya pov dzeurlaf ngae sharnoeq hawq lawr lawr, aqdui aqda aqma tiqjeqpaq janrnaeq laf mae lawr, yawjeq majeq hawqnyoer janrnaeq laf mae laer nar, aqdui ngaqma hawqnyoer janrnaeq laf mae laer taef maqngeur-eu, paqma di janr mae, ngeur mae, mrnaeq laf mae lawr. Nuijan taq-awr nae, arlawr, aqdui วางใจ lawr, วางใจ yawr bae nae วางใจ naeq-awq lawr, tiqpov nar gar mr-eu le lawr. Ghawqmya pov nuijan maqtaq coer paq-aer teulof khawfni jav nya-eu, janr janr mya janr mya kar nae janrnaeq mae laer jeq khawfni, tiqpov nav maqtaq coer khawfni jav lar mya lawr lawr. Nar ghawqmya pov keuv, ghawqmya pov pyeuflar nya mae, ngaq-euq lafkhoer khawfni pyeuflar nya mae lawr. Lawr nar, aqgeu deuq nae par siqlar nga nar, ghawqmya pov ngaq-anr siqnya-anr nae tarle, dawqcar sarle, khoer heu janrnaeq laf laer sarle nar ngar-awq ni, eu de laer aernaeq ma. Aerkhawf ni tiqpov nar, ngaq jir ni ngae byov ghae maqsiq, khoer heu maqsiq laer jarpyeuf ghae jarpyeuf ghae lawr. Nar teumirnae ngaq daefzir lafkhoer-awq ni pyeuflar nya mae laer aer mae, aer ma. โอเค ใช่แล้วค่ะ jeq lawr-eu ขอบคุณนะคะ โอเค aqdui ha ghoflar kar-eu, arlawr tiqkamq keuv minav-aer yaeflar geu byan sawq nga. Ok, aqdui yaerbof heudeuq-anr baenae lef-anr ma. Aqkar nawr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar, bof lef nya taef-a. Arlawr yawawq laer khoer heu aqjeq laer khawf ni aer ma, aqjeq laer awq bof lef nya taef-a. Ok, nymrcif nar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer baenae arlawr, 2 โครินธ์ laer nga-awr, 2 โครินธ์ บทที่ 5 ข้อที่ 17 นะคะ Ok, ngar tiqpov gui ma. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Jeq lawr, nar ghawqmya pov mya aer-eu nar, yaerbof heudeuq nar lawr, ngaq ha yaerbof dzaw ngae, ngar yaerbof dzaw ngae laer aer ma, ngaq ha laer paq-aer ma, ngar ghawqmya ghaq jawrjeq ngae nya-awr, ngar yaerbof dzaw ngae saqlaq lor, yawawq laer binoeq taqnya paq-aer nar, tiqpav nar, yaerbof par dzaw le shaw ngeur nar lawr, ngar ghaq aqsur ghaq le laer yawqha te-a siqnya nga. Maqngeur nar, dzaw jir-awr nae aqjox par maeq ir-awr nae awq lawr, uqduq tanqnymr le lar nae maeq khawf ni muiq-a aer ma. Maqngeur nar khawf ni, ngeur gar ghaq bi sarkir kamq khawf ni muiq-a aer ma. Yawqha aqsur ghaq le laer maqsiq duq-eu ngeur nar, teu yawr saq nga. Nar teumirnae saqlaq lor heugar heu Jarlif heudeuq baenae yawqjawr nar laer duq yawr ni aernoeq aernoeq-aer lawr, ngaq ha, ngaq ha-anr lawr, ngaq ha-anr, ngaq-anr ghae nae awq ni aer ma. Yawqha yawqha heu Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer bisiq nya naeqlaf-euq mirnae lawr, nar yaerbof heudeuq lafkhoer awq ni aryaer yawhuiq mae. Nar aqjeq laer, aqjeq janr nae binoeq taqnya naeqlaf nga nar, heu ngaq noer nae yawq ma yawq. Ngaq noer nae nar ghawqmya pov mya janr nae heugar deuq jir-euq dov haw, ghawqmya gar laeqkaq lawr, Miqyaer ghoer mr ya guq khawf muiq-a. Yaerdawq nar sardawq or, ghawqmya gar laeqkaq nymq beu jawrnaw dzeur tiq nae bar shif-ir keuvni jav mya lawr lawr. Paqma dir nar kof, kof maqjav nga. Aerkhawf ni kof nan ngae mir nar, janrjaw le janrjaw-eu laer jawrnan ngae nan-eu gharduq. Aerkhawf ni aqdui ha bae maqmawr larni tov lof janrjaw luf le lawr. Peqkumq lawr gar-eu yaerdawq khawf nymr-euq taef nar khawf bae janrjaw, jawrnan ngae nan aqjox bidov lar paq nga laer bi janrjaw laer tov lof. Aer maqgeuf nar beu, heu nar, ghawqmya gar janr haw paq laer aer mawf ma lawr. Heu ngaq noer geuf laf, ardanqbae ngae laer bijav. Carcaq mawf tir bi lar dawq le. Tsawrhaq tiq ghaq laer-awr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer tov lof janrmaeq naeqlaf. Nar teumirnae ro par janr mirnae-euq par noeqtaq-eu awq lar-eu nya arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq jir nae janrjaw-ir nya taef le arlawr. Yaerbof heudeuq lafkhoer aryaer zawr huiq-a lawr. Aqdui Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif pyeuflar-eu arlawr. Aqdui taer tsawrshuif pyeuflar nya maqngeur-aq, aqyuif aqnyir deuq arlawr ghawqmya pov aqdui noeq-a. Ngar tsawrhaq-euq lawr mirtsaq khoertav heu, ngar yawmuiq jeq mr nar-aq, aerlawr, ngar tsawrmuiq ma, ngar aqjeq paq nga ทำบุญเยอะๆ laer nga lawr, yawmuiq jeq ทำบุญ kaqpaw nar ทำบุญ laer aernar teunar maqjav nya-awr, yawmuiq jeq laer mq nar ทำบุญเยอะๆ เป็นคนดี เป็นคนบริสุทธิ์ Ghawqmya pov เป็นคนบริสุทธิ์ laer ymq nar beu, gardzaq garkawv tiqjeqpaq dovlar ngae, khoerghaq nae mae, heughaq nae mae laer daeqlaef-eu gar, ni maqngeur nar khoer คนบริสุทธิ์ laer jmq mae lawr lawr. Aerkhawf ni, ghawqmya pov mirtsaq-eu siq khoertav arlawr, aqdui yawmuiq jeq mr baqda barnae kakhof-eu jeq za mae. Ngaq nar aqdui ircuf shawr-eu baqda barnae kakhof-eu jeq za mae laer, ghawqmya ghaq noeqbanq taq jawrlar arlawr, ircuf shawr-eu baqda barnae taef-aer kakhof-eu jeq yanya mae laer, tov lof noeqtaq jawr, tsawrhaq jawr nga. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui ghawqmya pov Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif pyeuflar-eu mae laer aer-eu heu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer laer anrlar sawq mirnae lawr, Kali-euq lafkhoer laer anrlar sawq mirnae, aqdui taef pyeuflar nya maqngeur nya laer sharnoeq nya mae lawr. Ghawqmya gar, ghawqmya pov yaerbof ghawqmya canr arlawr, ghawqmya canr laer gar maqngeur, kharngeur gar pyeuflar-eu jeq, nargawr taqler-eu jeq maqaer, khoer heu mrluf-eu jeq maqaer ma, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawawq laer sharnoeq ha aqdui guiqlanq shar ngae, arsaq saq-aer ngae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Teudawq nae arsaq saq-ir-eu aryaer zawr huiq-a arlawr. Ghawqmya pov ngar dzeurlaf ngae, tiqpov ghaq bif haw ma, guiqlanq shar-eu artiv lawr, ardeuv artiv laer nya nga, ขั้นตอนในการอธิษฐาน nar, ghawqmya ghawqmyanrni maeqlaf dzeur-eu mirnae ngaer khawfni jawr paq nar, tiqdaq nar noeqtaq khawfni jawr paq lawr, zmq-ir khawfni jawr paq. Nar teumirnae, ardanq bae ngae-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr kur, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr mawf-eu, nawr loq-eu, ngar loq-eu, ngar mawf-eu jeq sar ngaedov le. Arlawr, nar-aq smr jeq tiqjeq arsaq saq-ir-eu aryaer zawr huiq nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Heu smrdawq ngaeq nya ngeur nar, arlawr, smrdawq ngaeq nya ngeur nar, nawr guiqlanq shar nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Arlawr, aqni heu lafkhoer baenae nuijan yaf-anr nya nga lawr arlawr. Nar teumirnae, aermawf geuf-eu nar, aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsawrshuif tsawrshawr pyeuflar-eu ma. Arlawr, teumirnae yaerbof heudeuq lafkhoer ghawqmya pov laer aer teu aer teu aer teu-aer aer teu naeqlaf nya. Aqdui haq-anr jir ni bisiq nya mawf. Tsawrhaq tiqghaq laer ngae tiqjawr, tsawrhaq tiqghaq laer aer-eu heu, aqdui yawqghaq navluf-anr baenae aermawf geuf mae. Yawqghaq navluf-anr baenae aermawf geuf-eu khoer, aqjeq mir yawqghaq navluf laer maqzmq-a nar laer paraer ngeur nar, tsawrhaq tiqghaq laer aerdov laf mirnae lawr. Kali-euq lafkhoer jawr nar, Kali-euq lafkhoer jawr nar de, aermawf geuf nar aqyawf-anr jan nar laer nga. Miqyaer-euq zaqyo-anr jan nar laer lawr. Yeqsur Kali-anr jan nar, aqjeq laer jan Yeqsur Kali-anr bae laer aqkar nawmaf narhaq lar-euq parjav-eu dur. Yeqsur Kali-anr bae aqjeq laer par jan-awr nae, aqjeq laer jan nga aernar, Yeqsur Kali-aq tif, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Nyiq, ngaq-euq, nawq-euq iqbax yurdzae naeqlaf-eu ghaq mae. Smr, ngaq-anr nawq-anr aqyawf-euq siq nae zeurkhof naeqlaf-euq mae. Heu smr hmq aqyawf lafyaq khoertav shirdanq teu ngaq-euq gharduq shirdanq mae laer ya jan nga lawr. Yeqsur Kali-aq yawmuiq mae, heulof mae, janr mae, khoer yawmuiq jeq mr mae, iqbax maqanr-eu siqnya siqnya gaq-a. Aerkhawf ni nawr aqgeu ngae keuvni Yeqsur Kali-aq nawq-eu gharduq lafyaq-anr baenae shirdanq mae, siq nawq-eu ngaq-eu gharduq dovdanq mae laer maqha geuf khoerkeuvni, nawr Yeqsur Kali-anr bae maqha geuf laer aernya mae. Ghawqmya pov guiqlanq shar, ghawqmya gar ir ngae guiqlanq shar taf, guiqlanq shar caw jeq jav ganq jav ganq mae lawr. Nar arsaq saq-aer ngae saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq ghaq nar, Yeqsur Kali-anr bae maqha geuf tsawrhaq deuq nar, hageuf mawf-anr nar lar dov-awq laer kur naeqlaf mae lawr lawr. Nar ghawqmya pov heu nar ngar jir pyeuf haw mir aernya ma. Irdov-awr nae bi sar caw-ir ma de. Bi sar caw-ir ma. Nar sar caw Nar khoergar nga jaer-eu sawq. Nar tiq nga-anr baenae ir par kur mae siq. Nar saqlaq tiqdawq par ngaeq lanq mae lawr. Hageuf dzeur ma laer aernae, hageuf ma aernae ledov khawfni maqduq-eu tsawrhaq jawr nar khawfni lardov-awq laer par kur mae lawr. Nar maqduq mirnae, maqduq mirnae ya ledov-eu nya khoer. Ledov. Armyaq pov-awq ni bi sar caw ler-awq ma. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali jawrle gar maqdov le heu laer noeq mya lawr. Lawr, aqdui yawmuiq muiq-aer ya sharnoeq nga. Nawr Yeqsur Kali teu nawq-eu gharduq, lawr, shirdan dzeur-euq khoer nawr hageuf dzeur ma laq? Lawr, nar teumirnae heugar heu aqyaer yawr huiq nga lawr. Teumirnae aqdui ghawqmya ghaq ghawqmya pov Yeqsur Kali-anr bae maqhageuf ni jawr-eu deuq, lawr, maqngeur nar hageuf maqler khawfni maqduq ni maqduq nya laer aer deuq khawfni aer ma. Aqdui duqlar ni laejae kar-euq, guiqlanq sar kar-euq lawr. Nar ngar jir ni-euq yawawq laer siqduq laf lawr nae nar ma, maqngeur lawr. Ngar jir ni-euq saeq aer-eu lof armyav pov kur nga laer, armyav pov ledov, armyav pov kur nar armyav pov ledov ledov-aer guiqlanq bi sar caw ler ma. Aerkhawf ni ngar yaerbof dzawle-awr nae, yaerbof dzawle ngae jir ni-euq heugar ngar jaeq myaqmyaq ni par jav mae lawr lawr, kurdov laf, guiqlanq sar caw nae, kurdov laf sar caw nae, kurdov laf sar caw, armyav pov jawr ni sar caw sar caw nar, yaerbof dzaw ngae lawr. Ngar hageuf dzeur-euq ma laer yawduq baw ngeur nar, lawr, tiqpov nav nawq-anr baenae, or, Yeqsur Kali ngaq nuima lafkhoer jawrle dzeur-eu mya laer, laer myavnuiv nae maqmawr lawr khawf ni lawr. Hageuf dzeur ngeur nar maqle dov khawf ni ghaenya taef-a laer ghaq bifnaeq mawf mya khawf ni nawr maqduq nya toq-aer nar, ledov nya khawf, ledov khawf ya taef-a lawr. Heu nar, or, nawr hawr pov sar caw dzeur maeq lawr, aqjeq par ledov laer lawr maqaer lawr. Nawr ledov nya taef-a, maqduq nya aer-eu khoerkeuvni ni aer ma. Aerkhawf ni ghaq bifnaeq mawf nar nawr ledov nae guiqlanq bi sar caw ler dzeur-eu ngeur nar, maqledov ni ya taef-a lawr. Nawr dzaeqlar-eu narbo nawr yawqha ya lavduq nga lawr lawr. Aerkhawf ni nawr ledov mawf nar ledov nya taef-a laer ghaq bifnaeq mawf mya de. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer aqyaer zawq huiq nga heu garkawv. Kalizaq laer aernar ngar yaer maqngeur nar nawr sarkir kamq deuq ngar yawduq duq laer tiqjeq hawmawr taq-euq. Ghawqmya kov geuflaf-awr nae Yeqsur Kali-anr bae siqduq lar-awr nae sarkir kamq-eu khoer aqjox ghae-aer nae, Kalizaq pyeuflar aqjox ghae nae Yeqsur Kali-anr hageuf khoer hmq tafle-awr nae sarkir kamq lar ngeur nar de. Tiq, myaqmyaq ni yamawr nar, ngar-aq Kalizaq-eu yawfjir bae daefle ma laer nga. Nar aqgeu ngae hageuf laer kamq kamq mir nga yawqha aernar, 20 khof la, maqngeur nar tiqdeuq nar 10 khof dzaeq-ir gar la, tiqdeuq nar 20 khof dzaeq-ir, 30 khof dzaeq-ir, tiqghaq tirghaq maqduq le nga. Nar teu aqjeq mirnae nga aernar, aqyuif aqnyir deuq, Kalizaq geuf ma, Kalizaq, Kali-anr bae janluf ma laer aerkhawf ni maqjan duq mirnae, Yeqsur Kali-anr maqhageuf mirnae, paqmar dir Yeqsur Kali-anr bae maqya tanqpuq siq mirnae, maqsiq duq mirnae, mrmyav khof dzeur laf lawr khawf ni ghawqcawv cawv-aer laer teulof pyeuf-ir-eu jeq nymr nga. Aerkhawf ni paqmar dir nar ghawqcawv cawv maqnga lawr, nawr guiqlanq huiq mae. Lawr Kali-euq lafkhoer, Kalizaq yawfjir lafkhoer par daefle-euq lawr. Nar, ngaq-anr paraer nar, ngar nar Kalizaq yawfjir lafkhoer bae daefle maqngeur. Ngar daefle ngae nar, gmqdawq zaqlanr lafkhoer bae nae daefle nga. Lawr nar, aerkhawf ni ngar taq-aer meuq paw gar lawr, gar maeqsawq lanq bae nae jawrle ngae, ngar jawrle-euq nymr gawr bae nae Kalizaq pyeuflar nar, uqduq tanqnymr le laer teulof can-awr nae, Miqyaer-anr bae siqnya lar ma. Nar heugar jawrle-awr nae par siqduq dzae nya lar ma. Lawr, ngar jir nae jawrle ngae nae siq, Miqyaer jawr mae, heulof mae, Yeqsur Kali mae laer siqnya khawf ni maqsiqduq mirnae lawr, gar jawrle nae siqduq le taef mirnae, aermawf geuf nar ghaq bifnaeq mawf nya. Nawr yaerbof jawrle nae taef Yeqsur Kali siqduq ma laer taef maqngeur khawf ni, siqduq nya taef-a. Nawr Miqyaer nae aryamq zmqluf-eu ngeur nar, Miqyaer nawq-anr bae nae aernoeq naeqlaf taef-a. Lawr nar yawduq bi baw naeqlaf taef-a. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Heu nar, aqdui tsawrshuif pyeuflar ha, Kali-euq lafkhoer jawrlar ngae hawr-eu tsawrshuif pyeuflar nga laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Lawr, tsawrhaq tiq ghaq nar nawr ngar Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Nar tiqdawq par jav, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf byovjir-a. Aer, teudawq narhaq lef nar, aqdui tsawrhaq yaf-anr nar, mawrlar-eu teunav nav-aer zurduq duq yawcir cir laer ghae maqmawr lar le-awq lawr. Aerkhawf ni, tiqdeuq-aq nav jawrlav tav laer Yeqsur Kali hageuf shaw ngeur nar yawdaef ir banq laer par ghae-euq lawr. Tov lof jawrlav. Aerkhawf ni, ghawqmya gar maqya mawrlar-eu gar hmq-aer ma, ghawqmya yawqghaq navluf laer yamawr maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr bae hageuf ngeur nar yawdaef zir arcuiv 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 arcuiv-aer paqlaq gar yamawr luf-a. Arlawr, nymq ngar aqyawf nae aqyawf baenae aqkawq nmr maqsar awqsoer saqlaq daqyeq lar lawr. Aqyawf paqmar dir nar, aqyawf aqdui ha baenae ghawqmya pov jamaeq haw mae lawr. Hawluf deuq haw, yawqjawr navluf hawjawr deuq nar aqyawf tsawrjeuq yawrdzaeq-eu tiqghaq lawr. Nar nymq-mr aqyawf cawq dzeurlaf ngae cawq cawq-aer, dzaqbyawq dawrbyawq aqjeq lawqmur janrjanr can teu tsawrhaq deuq deuq aqyawf bae yamawr lar ngae yawqghaq nav-euq zanqler nga ur laer lawr. Tov zanqler nga. Or, nawr beu aqjox teunav nar parnya le laer lawr. Aqjox pyeuflar laf teu laer lawr. Nawq Miqyaer nmr-awr ghae ngar ghae laer maqsaef, aqjeq laer maqsaef, tov lof-aer aernaeq khawf ni jav nga. Nar teumirnae, heu nar-aq, arlawr tsawrhaq tiqghaq lafkhoer baenae mawrlar-eu nar, ngaq-euq daefzir lawr nae aqjox ghae lar laf nar, paqmar dir yaaer sarkir yakaq maqngeur nar khawf ni aer ma, ngar jir ni-eu arcuiv, khoer heu dzaqnyawq dawrnyawq, khoer tsawrjaeq dzaeq dzaeq-aer tov lof maqcan law hawr khawf ni aer ma, ngar tsawrjaeq dzaeq-eu jeq jav-euq mir-a. Arlawr, yaaer ngeur nar, aqbur pyeuf-eu jeq mirnae nuikhanr maqshir ni laer ya nga-eu, ngar jir ni-eu ur, ur aqli pyeuf mawf-a laer lawr. Tawrnoeq haw-iq nga lawr, heu nar ngaq sarkir khawf pyeuf ma. Nar teumirnae, ngar ngaeqdov khawf ni maqsaf dawr lawr. Aerkhawf ni sarkir pyeuf jeq khawf ni ngeur nga lawr. Nar Miqyaer khoer hmq baenae ardzaeq maqbi dzeur ni, ngar yaerdawq khawf nymr bae yajawr le-awr nae iqnan heu Miqyaer ngaq baenae gheu taeq nya, gheu khof dan nya lawr sher. Miqyaer par gheu tur naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawr, dawqcar yawbymr lof-aer gheu tur naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Maqngeur lawnmr-aq arlawr, ngar heugar bae 15 khof byan ngae, gar oe-anr lawr 15 khof teu teu ngae ngar-euq par yanqler nya siq, yawqha armyav khof oe-anr laer khawf ni, teu oe-anr teu ngar maqoe-anr dan lawnmr-aq, aer ma heu ngae maqoe-anr dan lawnmr-aq, or ardzaeq dzeur shawq jeq mae. Nar Miqyaer iqnan keuvlar ngae ngar guiqlanq zawr huiq nya, nar Miqyaer bae guiqlanq heu khof ma ngar arlawr. Nar teumirnae, heu nar-aq, tsawrhaq tiqghaq Kali-eu lafkhoer jawrlar dzeur-euq deuq-anr baenae mawrlar nga arlawr. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr baenae ghaq parbi naeq mawf nya arlawr. Ghawqmya ghaq ngar Kalizaq ma, ngar yawqjawr nav uqduq tanqnymr le-anr ma-iq laer lawr hawrkhawf ni, Kalizaq pyeuf-eu mirnae yale mae laer lawr. Nar tiqjeq par noeqlaeq taq nga nar, ur Kalizaq pyeuf mirnae uqduq tanqnymr le-awr pyurdaq dawv nar irdov narhaq mae lawr. Teu-aq ngar dzaeq arlawr yawduir ma-aer laeq-eu nuinoeq pyeuf-a. Nar aqjeq mirnae tov-aer nya nga nar, ngar jir ni tov ghae haw mirnae, uqduq tanqnymr garkawv nae tafler nae aernar, ngar jir ni arcuiv myaqmyaq yawcuiv yawghae lawr haw mya arlawr. Yayaq pyeuf-eu mirnae khawf ni ngeur nga. Hawr ngae yawyaq-anr ngae, taqmuiq lafkhoer jawrle-awr nae uqduq tanqnymr le le jar nga. Pyurdaq dawv ghaq nar irdov-awr muiqmuiq ir arlawr. Pyurdaq dawv ghaq nar irdov-awr arciv huiqlar-eu nar cawqdeuq nae dawqdae gha ir-a gha gha laer, garma can nuir gha ler laer maqsiq, kaqmur yaerdzaq ir maqsiq can can-aer tov lof-aer jav haw mya. Aerkhawf ni heu nar maqngeur-a maqtsaq laer aer ma lawr arlawr. Nar teumirnae uqduq tanqnymr le-eu taq, nawr Miqyaer-euq yaerdawq narhaq le-awr arlawr, nawq-eu saflar-anr baenae dzar bidzaq-eu lof-aer durler nga lawr. Nar-eu myaqpov-aer tiqjeq maqghov shawrlar nya, aqjeq janr uqduq tanqnymr le ler saq maqsiq yawqjawr navluf laer aer ngeur nar khawf ni, arlawr garkawv tiqkawv jav mae lawr. Aqdui ghawqmya ghaq nmr gaq haw paq, saqlaq-awr, ngar uqduq tanqnymr le-eu teu maqngeur maqngeur. Aqcawq uqduq tanqnymr lar-eu teu laer nga. Khoerghaq nar ghovshaw lar nga lawr, saqlaq maeq ghovshaw lar nga yawf nar. Uqduq tanqnymr le teu, aqjeq mir le nga teu tiqjeq ghovshaw ler gar maqdur nga teu beu, nanr nae aqjeq daef gar dur maqsiq nga laer lawr. Tov lof-aer nga. Aerkhawf ni saqlaq khoerghaq dawq tiqdawq maqtur ni, kharpuq, yaciv daeqkaq-eu kharpuq khoer lawr. Kakar laer khawf aer ma maqngeur nar, kakar khoer yaciv baenae laer mof tsanq-eu khoer, yaciv-eu, Yawciv-euq keq lafmur laef-eu lawr lawr, iqbax tser pyeuf ma de. Yawciv-euq tsaf lafmur laef-eu khoer gheu-awr nae gheu naeq nga. Nawr ircuf kawf laf-ir ser laer naeq nga, gar baenae, gar bawqkeuv hmq baenae ircuf kawf byan laf-ir-awr gar kar hmq seu nae laer naeq nga. Ir nae kawf ir, kawf kawv kawf ni maqkawf dav nya, kawf kawv kawf ni maqkawf dav nya mirnae, ghoflar ngaq. Saqlaq-awq, aqjox-aer nae ngar ircuf bi kawf-aer teu mawr boe taef laer naeq nga. Nar khawf saqlaq khoerghaq nar-eu kawf byan laf-ir-awq laer naeq nga. Tiqjeq teunav nar maqaer ni, kawf kawv kawf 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 kawv kawf, nuima kawf dav nae ghofler ngaq nar khoerghaq ghofler nar, maqkawf nya nga, maqpar kawf ma laer naeq nga. Nar aerkhawf ni saqlaq khoerghaq awqsoe aqyawf nae narhaq-euq khoerkawv baenae aerkhof naeq nga. Nawr hawsher laer naeq nga, kakar luf hmq bae laer ardanq bae ngae naeq-aer aqjox beugar nga laer naeq nga. Tiqjeq mq beugar nga-iq, yawciv-euq tsaf khoer byoe-ir taef laer nga. Nar, tov lof mae laer naeq nga. Uqduq tanqnymr bae le-eu arlawr, tov lof nga laer naeq nga. Nawr ardzaeq maqghov shaw-a laer durlawr hawrkhawf ni nawq-euq nuima khoer tsiqshawr luf-eu gar durler nga. Lawr teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr uqduq tanqnymr le teu, ngar tiqjeq maqghov shaw lar nya, mqpar le ma, saqlaq maeq-awq yuf yur ngeur laer myav laer lawr. Teu aqdui yuf yur maqngeur ni laejae dav-awr arlawr, laejae-awr nae, lawle-awr nae, khoer lawr awqsoe kakar hmq lof-aer aqyawf tsaf khoer lavshawr taef maqngeur lawr. Guiqlanq pyeuflar nya gar keuvni aer ma, nawq-euq yawqha yawqha gharduq guiqlanq pyeuf-awr, yawqha yawfjir gharduq guiqlanq pyeuf nya-awr, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya ni khawf ni aer ma, laejae nga lawr. Teumirnae uqduq tanqnymr le teu-or, kavma kav deuq taef maeqshi jawr nae aqyawfmaf taef ghovshaw saef mae laer taef maqngeur arlawr. Nawr jir ghovshaw nya taef-a, nawr nuima taqtsaq gar nae ir nga lawr. Nar teumirnae ngar bifnaeq mawf nya, nawr Yeqsur Kali-anr baenae hageuf-eu ngeur nar lawr, Yeqsur Kali nawq-eu daefzir lafkhoer nawr maqpar nya nya, nawr maqjanr nya nya laer noeq-eu jeq, aqdui nae noeqtaq-euq navmaqtser, Yeqsur Kali aqdui-anr baenae janrnaeq laf nya mae, aqdui-anr bifnaeq laf nya mae lawr. Ghawqmyani ngar sarkir yakaq mr nar khawfni javganq mya ngaq gharduq-aq aer ma, heu garkawv-anr tafler nae nar, teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Nawr iqnan zaqguq pyeuf-eu khawfni ngeur-a. Maqngeur nar nawr iqnan cawq yurbaw jawr zaq jawrle maqngeur nar iqnan nawr oeqpaq oeqma jawrle dzeur-eu khawfni maqnga de lawr. Nawr daefzir lafkhoer nymr jav oeqpaq oeqma zaq tiqbyan tiqlof pyurshuir myawqganq javluf laer hawr khawfni aer ma, teu laqkhaq caer-eu maqzif-a. Nar teumirnae aerkhawfni laqkhaq caer-eu zif-eu jeq-aq Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar nar, lawr laqkhaq caer jeq zif mae. Nar teumirnae aqkar dawrba ngar saqsaq-aer nae kurcawq mawf nya. Aqsur-aq arlawq Yeqsur Kali-anr bae hageuf mawf nya nar aqkar dawr ngar ngaq-euq jeq nan lawr ngar guiqlanq sar gar bi sar cawq mawf mya. Maqngeur nar awqni nymq-mr bofdav laf nya taef-a. Ngar khawfni Yeqsur Kali-anr hageuf mawf mya laer lawr. อยากจะต้อนรับพระเยซู ถ้าใครอยากจะต้อนรับพระเยซูสามารถเขียนขึ้นมาได้ เขียนชื่อขึ้นมาด้วยก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อเนอะ Nar teumirnae tsawrmyanr khawf bofdav laf-eu ngar hageuf mawf mya laer lawr. Nar-aq, ghawqmya pov aqdui, Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar-aq iqbax maqya mr-a, khoer heu ngar byawq lof-aer maqya janr laer guv khawfni aer ma. Aqyuif aqnyir deuq arlawr ngar aermawf nya heujir nae ngar pyeuf haw mir aer ma. Aqjeq mirnae nar ngar yawzaq ngae nae heugar jawrle-euq mirnae, yaerbof dzaw-eu mirnae, aqjeq nga aernar, ngar cawq naeq-aer dawqdoer gha gha-aer laqkhaq caer caer mqpar ya can mae heq laer lawr. Cawq naeq-aer janr nar-aq jaqmyawf myawf maqsiq, smr khoeq khoeq ir maqsiq lawr lawr. Nar-aq aqjeq maqsiq, aqjeq paq nga, yaeqbawq saerlu-aer daef khoer heu dzaq laer maqsiq, aerdawq maqgaq ler laer maqsiq-aer, khoer lawr khoer hmq baenae nuikhanr jav law hawr nya nga. Ngaq heu ngaq gharduq aer ma de. Khoer ur ngar maqpar ya janr mya. Cawq deuq naeq-aer ler-awr ni, cawq janr nar haeq ngar yaerdawq khawqnymr baenae yaerbof dzaw mirnae aqcawq ur yaerbof dzaw yaf ler-a laer aerlar mae laer noeqnoeq lawr. Khoer hmq baenae arcuiv aqjeq paq nga, เสียดาย แอบเสียดาย teulof-aer nga, arcuiv ghawqjawr cawv-eu ghae nya. Nar khawfni ngar iqnan keuvlar ngae, ngar heugar laqkhaq caer-eu jeq navmaqtser iqnan ngar Yeqsur Kali-anr bae yatanq puq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq ha tiqpawf-aer daeq ja nya maqnyoeq nya arlawr. Ngar teumirnae cawqdeuq naeq-aer laqkhaq caer, cawqdeuq naeq-aer yaeqbawq saerlu-aer daef, yawqha daefmawf lof-aer daef daef-aer yadaef heugawr baenae tiqpawf-iq nuikhanr, tiqpawf-iq nuikhanr maqjav nya laf-aer nar heulof khawf maqngeur nga lawr. Lawr-aer khawfni aermawf geuf nar khoer hmq baenae ghawqcawv cawv-aer maqpar ghae nya. Aqjeq mirnae nga nar ngar laqkhaq caer dzaeq-eu jeq yamawr-euq mirnae arlawq, aqmeq ma laq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir noeq paqmar dir laqkhaq caer-eu jeq baenae bimawr mawf mya-aer ma. Iqnan ngar arkhof yawnyir ma laq nar yawnyir ma. Aerkhawf ni ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer arlawq, yajawr lar-euq mirnae, khoer heu ur yaqguq khoerdeuq lof maqya daef nga, ur shir khoerdeuq lof ngaeq gar ngar khawf ni lof ngaeq mawf mya arlawq. Khoer lof maqngeur arlawq, Yeqsur Kali lafkhoer daef laqkhaq caer mya deuq arlawq. Teumirnae zaqguq ghawqmya ghaq deuq-awr ni ghaq bifnaeq mawf mya arlawq. Nawr ngaq daefzir khawf ni tiqpov nar aqjeq-aer janrluf-eu jeq daefluf gharduq siq mya. Tiqnan nan ga ni saf ghawrdzae ghawrdzae daef gharduq nya heu-aq arlawq. Zaqguq taef maqngeur-awq naeq aer ma deuq heu arlawq. Yawqghaq navluf aer baenae aer ma. Ngar iqnan yawdaef daef heu lawr ghawqmya gar yamawr nya. Aqjeq mirnae nar nymq-mr sov cir-eu jav mir-a lawr, mirtsaq-eu siqsiq lan-eu tsawrhaq laer maqmawr jir nya lawr hawr khawf ni, aqjeq mirtsaq-eu siq aqjeq laer noeqluf-eu nga laer lawr. Heulof yamawr mirnae ur ghawqmya gar mawr nar ghawqshaq gaq lar nya. Aqjeq laer boftaq nga aernar yawqha lawr, aqjeq pyeuf ni Facebook bofdav, aqjeq pyeuf ni TikTok bofdav, aqjeq pyeuf ni Instagram, aqjeq pyeuf ni WeChat, aqjeq pyeuf ni or heu gawr tae bofdav mirnae lawr. Aqjeq laer myaqmyaq ni ngaq nae mawr-eu nar de, yawqghaq navluf myaqmyaq ni de, myaqmyaq ni. Yawqha-anr bae hawteq, yawqha daeqlaef, aqjeq nga siq, meuq nar aqcawq-anr hawdoer, meuq nar ghawqshaq shaq-aer bi ghae-ir jeq taef jav. Arlawr nar teumirnae teudeuq hawr ngae, nar tiqdeuq nar byacaevni bofdav laf-eu jawr mae. Ngar aqjeq gharduq daef-a ler heu laer awqnoeq-a mir-a tiqnan nar laer lawr. ฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรเนี่ย laer lawr bofdav laf taq jawr mae. Nar teugar yamawr ngae or cawvcawv-aer or cawvcawv-aer. Nar teumirnae aqdui heulof maqbi pyeuf mawf nya. Arlawr heulof maqbi pyeuf mawf nya. Aqdui nymq-mr gar jawrluf deuq gar hawluf deuq aer ma. Yawqghaq navluf ngar noeqtmq jeq jav ma laer bisiq dm-awq mir-a. Teumirnae nawr khar nawr-aer saqsaq ngae khar nawr guiqlanq bi shar caw mawf-eu ngeur nar aer ma. Tsawrmyanr bofdav laf-awr nae-euq ngar jir ni hageuf mawf mya laer nya taef-a. Arlawr nar khar nawr maqbofdav laf nya deuq khawf ni aer ma, khar nawr ngar guiqlanq shar-eu gar bi shar caw ma lawr. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya deuq lawr, tsawrhaq tiq ghaq aernar nawr ngar Kali-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jan, Yeqsur jan, Yeqsur hageuf nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Tsawrhaq yawshuif tae pyeuflar maqlof, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Dawqtawvluf yawoer khoer dawqtawvluf par byovjir-eu uqtaf, dawqtawvluf yawshuif par pyeuflar nga siq. Nar teumirnae yawawq laer parya aerkeuv ngeur nar lawr, aqdui daefzir heuzir lafkhoer aer ma, nawr ngar aqjox daef heu-aq, aqkar zir laer khawf ni aer nya nga lawr. Yeqsur Kali tiqpov parya Kali ngae, lawr, Miqyaer-euq mirkhanq bae yajawr ler ngae nan, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan laer nga-euq, Miqyaer Yeqsur Kali uvlanr-eu aryamq lafkhoer yajawr ler ngae nan, aqyawf gawr bae nae-euq arpoeq jav nga heugar bae nae, lawr, nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Ur, iqnan heu aqjeq gharduq daef-aer mr khoer heu laer lawr, saf ghawrdzae ghawrdzae-aer-euq turnar gar mr, aqjeq nga, turnar hawqdzaq, hawqdzaq nar gar mr, gar mr-aq nar hawqdzaq, hawqdzaq nar yuf, yuf nar tur, gar hawqdzaq gar mr laer taef janr janr maqngeur. Lawr, iqnan nawr ngar aqjox ghae-awr nae paqmar dir nawq lafkhoer, lawr, nawr aqsur ghaq nya, ngar aqsur ghaq nya laer bi pov dm mawf mya. Lawr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf mae. Yaerbof lafkhoer-aq mae, tsawrhaqzaq tiqpawf-aer maqmuiq-a laer lawr. Teumirnae aqdui haeq hmq jir ya hageuf nga. Ngar-aq iqbaxzaq ma laer ya hageuf nya nga. Aqgeu ngae maqkaq nawr iqbaxzaq le laer maqhageuf nya khoerkeuvni Yeqsur Kali-aq tsawrshawr mae, yaqyo mae laer nawr maqhageuf nya nga siq. Teumirnae, ngar-aq iqbaxzaq ma laer lawr. Nar ghawqmya pov ngar-aq iqbaxzaq ma laer heu tir parlar keuv nar jir nae-euq, or ngar iqbaxzaq mirnae ircuf shawr maqgeur nya. Ngar iqbaxzaq mirnae Yeqsur Kali uqduq tanqnymr le-anr nae uqduq tanqnymr bae nae sheuqghae ler maqgeur nya maqsiq. Dawqcar daq-anr ler maqgeur nya maqsiq, sarkir kamq ler maqgeur nya maqsiq. Arlawr, teu tir parlar keuv nar jir nae-euq, aqjeq baq ngar iqbaxzaq mya laer siqnya lar ngae de. Saqlaq maeq mae, aqdui tsawrhaqzaq iqbaxzaq-a jer laer lawr. Ur, ngar iqbaxzaq mirnae Miqyaer maeqshi-aq, ur, ngar iqbax yawrnaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu ler. Haeq iqnan jir nae-euq tiqjeqpaq mr-ir maq-eu gawr bae nae laer lawr. Tiqghaq maqaer naeq nya gar nae. Or, aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, teu tawrlor maqnga, teu tir taef maqngeur lawr. Aqgeu tir par yalar keuv nga nar Yeqsur Kali ngaq-anr cawba nya mae, yalar keuv nya nga lawr. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya lawr. aqdui Yeqsur Kali-anr bae hageuf kar-eu, hageuf-awr nae aer ma, aqdui daefzir muiqlar parlar ngae tiqjawr lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu taef-aer maqngeur. Aqdui daefzir jir muiqlar-awr, aqdui garjir jawr-eu tsawrhaq jir muiqlar gar yamawr-a laer ngar aernaeq nya. Arlawq, myavpov aqdui daefzir lafkhoer-or, ngar tiqpawf maqpoeq maqlawq nya. Yawqjir lafkhoer nae yawr dzaeqdzaeq-eu ghaq mya. Maqngeur nawr ni yawqjir lafkhoer tiqjeq guiqlanq maqpyeuf nya. Ngar beu อยู่เป็นวันๆ เป็นภาระ arlawq, aqcawq ngaqda ngaqma-eu gharduq khavbaev pyeuf-eu gar nae ngar tiqghaq yawdaef daef-eu laer maqsiq lawr. Geu ngae maqkaq nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae arlawq, nawr aqsur ghaq le arlawq, nawr Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya lar shawq ngeur nar, nawr khawfni muiqlar, nawq garjir jawr-eu tsawrhaq khawfni muiqlar taef arlawq. Mawrdo muiq, mawrdo taef maqngeur arlawq, nuima saflar jir muiqlar, nawq garjir jawr-eu tsawrhaq jir nuima saflar jir muiqlar lar. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui Yeqsur Kali-anr bae hageuf kar-eu arlawq, aqdui gharduq khawfni ngeur, yawqha garjir jawr-eu yawqha gaq-eu tsawrhaq khawfni muiq-a, arma yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq khawfni muiq-a. Teumirnae aerkhawf arsaq saqler jeq nar yawjeq nav-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer taef mae de arlawq. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui Yeqsur Kali-anr bae hageuf nya lar kar-eu arlawq, hageuf kar-eu. Ok. Nar ngar heugar nae nar ghaq ma. Aqnymr guiqlanq sharcaw-eu jeq aerlanq laf ngar laf laer ngar tiqpov khawf de. Ok. Maqsiq de arlawq. Ok, ใช่แล้วค่ะ jeq arlawq, ghawqsheuq ghawqsheuq nae aer nga, ngar jir ni par toeq daq laf mya. Ok. Nar พี่นนท์ aqjeq nga nar, ถ้าเราขอบคุณพระเจ้าก่อนได้รับคำตอบ หรือก่อนได้รับชัยชนะ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำครับ jeq arlawq. Heu nar พี่นนท์ aqyawf aer geuf nar, aqdui Yeqsur Kali-anr bae tiqjeqpaq shar taq ngae lawr. Shar-awr nae aerma maqya-euq minav-aer Yeqsur Kali-anr guiqlanq huiqma laer aer-eu teu, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aer-eu teu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae de. Nar ngar teu janr le, ngar teu jir, ngar jir teu janr ma jeq nga nar, nargawr gharduq guiqlanq shar maqaer, mrmyawq gharduq guiqlanq shar maqaer, aqjeq par nga, guiqlanq shar jeq aerma khoer jeq gharduq laer tsaqtsov guiqlanq shar jeq jav ngae, nargawr gharduq guiqlanq shar nar de, guiqlanq ma, Miqyaer-or, nawr lavsav taqnaeq mirnae. Aqjeq laer paraer teu, aqjeq laer paraer mawf nga aernar, nawr janr mae, guiqlanq huiqma de lawr. Aqdui ghawqmya pov tiqghaq paq-anr baenae, janrnaeq laf mrnaeq laf laer, cawba naeqlaf laer shar ngae, aqyawf maqjanr naeq minav-aer guiqlanq huiqma de laer aernaeq jav mya lawr. Tawv lawr duq ler nga. Nar teumirnae aqdui jir nae Miqyaer bae guiqlanq shar ngae, nawq nargawr gharduq shar muiq-a, mrmyawq gharduq shar khawf muiq-a, khoerghaq khoerghaq aqjeq gharduq shar khawf muiq-a, guiqlanq huiqma Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf mirnae, guiqlanq huiqma Miqyaer-or nawr lavsav taq naeqlaf mirnae lawr. Aqyaer yawhuiq mae de lawr. Ok, yawmuiq mya. อยากรู้ว่าลูกชายได้กลับมาบ้านไหมครับ jeq lawr. Heu nar พี่ชาย aqyawf zaq garjawr nga lawr, พี่ชาย นะครับ. Heugar baenae วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ laer nar heu arlawr, maqya ghoflar de arlawr. Heujeq zaq garjawr deuq yaerbof ya jawq la yawqha, yawqha aqgeu ngae maqkaq aryamq dovlar ngeur nar, arbof jawr hawkher baenae arbof maqjawr nar de, โรงเรียน baenae arbof maqjawr ngeur nar, yaerbof ya jawq la yawqha. Garjawr nae ABS 5 laer kur nga. Ngaqha nae jawrjir laf jeq nar ABS 4 laer kur-a nar, garjawr nae zaq heudeuq nar ABS 5 laer kur laf yawqha lawr. Nar her ya jawq nga yawqha, yaerbof ya jawq nga. Aerni yawtir tir deuq nar, aqkaq sanqbof maeq-eu, Jarlif ardeuv maeq-eu, dawqcar maeq-eu tov lof mae taef. Aerni yaerbof laer ya jawq ngeur nar, ม.ต้น tov lof ghae lawr, ม.ต้น ม.ปลาย tov lof ghae bi jawq le. ไม่ได้กลับมานะคะ. Jeq laer ngar aryaq arcuiv yuf nae geuf le arlawr saqlaq. Ok. Guiqlanq huiqma aqbur ardeuv yawmuiq mir-a de, saqlaq artuq yaerbyan de, bof-eu maqde, ngar lawrcif ya jawr yaf-eu le kawq Miqyaer. Taqguiq shaq aqyuif aqnyir deuq arlawr, ngar civ ya laejae nya. Barsar pyaeq ma saqlaq-eu deuq arlawr, ternanq terghanr meuq nar laer maqbof kar taq mir maqsiq nga baenae arciv guv yawsaq nya. Ok. Ngar cuiv khoerjeq siq, arcuiv เรียบเรียงคำ siq. Lawrcif ya, lawrcif, lawrcif, ngar lawrcif ya, jawr-eu zaq-eu le kawq Miqyaer, Miqyaer jeq laer boftaq geuf maqsiq lawr. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer laq? Ngeur nar-aq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer laq? Bar sarpyaeq ma saqlaq-awr de. Ok. Gar baenae aertaq nga-aer, guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ngar lawrcif ya, jawrcif ya, jawrzaq de, noeqshaq zanq. Awr, nawq-eu zaq lawrcif ya jawr-a laer geuf laf saqlaq. Miqyaer bae maqjan tsawrhaq jawr-a laer geuf laf. Kharnoeq-eu maqngeur nar maqngeur-a laer aernaeq nya taef de lawr. Kharnoeq guiqlanq sharcaw naeq ma saqlaq-awr. Ok. Nar sawr-a jawrsiq. Ok, jeq lawr. Ok, aqgeu jeq ok geuf maqsiq. Ngar jir ni Yeqsur Kali hageuf ma ok laer geuf laf lawr. Ok. Narhaq maqmya de aqnyir deuq-or jeq lawr guiqlanq huiqma de. Narhaq maqmya de jeq guiqlanq huiqma. Aryaq le, aryaq le nga de, aryaq le ngar de laer geuf laf. เวลาไปแล้วนะคะ laer tov-aer geuf laf lawr. Ok, mq nar guiqlanq shar ma tiqhaq lawr, ciqciq irluf nga de lawr. Ngar laejae nya gar nae ghoeq laf-a mae nae teu nar bi dzaeq ni laejae ma de lawr. Aerkhawf ni dzaeq irluf nga. Nar aerkhawf ni heu aryaer yawhuiq mae laer bisiq nya mawf nya. Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu teu lawr. Teumirnae ngaq-euq jeq nan guiqlanq bi shar caw mawf mya lawr. Yeqsur Kali-anr bae nae hageuf mawf mya laer ngeur nar lawr, ngaq-anr bae nae guiqlanq shar caw nya taef-a. Aer ma. Ok. ปีนี้มีคนมาเรียนเยอะเปล่าครับ jeq lawr. ปีนี้ ABS 3 laf mq nar, ABS 4 mq nar yawqghaq nav aer ma de nga de. ABS 4 nar ngaq ghaq oe ngaq lawr. ABS 4 tiqbyan byanni jawr deuq ngaq ghaq oe-a tiqnui khof. Nar ABS 3 nar-aq, yawmyaq de. Lawr, armyaq ghaq laer nmr ngar jir ni yawduq maqbaw nya aerkhawf zawr myaq ha zawr myaq. Aqyar ghaq laer keuvler maqsiq maqngeur nar-awq ni dzaeq-ir lawr maqsiq zawr myaq, zawr myaq paq maqdir myaq mae. Nar ABS 3 jir ni-eu, ABS 6 jir ni-eu zawr myaq. Nar teumirnae ardanqbae ngae pov oe-eu yawmyaq nga laer noeq-aq, nyiq pov tiqpov oe-eu par myaq gar par dur laer-a lawr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ABS 3 6 gharduq khawf ni aer ma. Ok. Nymq-mr guiqlanq shar ma ma nymq, uqshoe guiqlanq bi shar caw nyiq ghaq aer le taq nga. Aqjeq ardanqbae ghaq nar pirfon arlawr, ฝากอธิษฐานเผื่อแม่ที่เป็นโรคนิ่ว jeq lawr. ที่ปอด hawr nae ถุงน้ำดี bae nae jeq lawr, โรคนิ่ว aernar, heugar bae nae ngaq nae noeq maqlaeq nar de arlawr, ngaq nae noeq maqlaeq nar, khaqlo anr-eu teu teudzerdzaq-anr bae nae paq arlawr, mq nar, teudzerdzaq-anr nae jeq mae arlawr, mq nar aqjeq laer maqsiq aer le nya taef-a. Ok. Nar, aqcuiv saqyaq nar mya lawr nga jir, lawrcif ya jawr-eu lawr. Aqyawf aqnyir, aqyawf-eu aqyawf aqnyir deuq jir ni lawrcif ya jawrle siq laer mawf-eu geuf jeq nga lawr. Kharnmr guiqlanq shar caw ma de arlawr. Ok, aqnymr guiqlanq shar ma ma. Yeqsur Kali-anr hageuf ni gharduq guiqlanq tersar ma arlawr. Aryamq taqnar nar maqjir ni ngaq dur teumirnae aqsur-aq Yeqsur Kali-anr bae hageuf mawf nya aernar, ngaq-anr bae guiqlanq shar caw nya taef-a de arlawr. Ngar aer-eu lof-aer caw nya taef-a. Ok, nuima tiqsaer taf nae guiqlanq shar ma ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef khawfni, ngaq ha iqbaxzaq-eu gharduq nawr bifnaeq peuq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha-euq gharduq lafyaq-anr bae nae kamq shir le-euq mirnae, ngaq ha tsawrshawr pyeuflarni nawr mrle-eu mirnae, Ngar khawfni tiqghaq nawq-eu lafkhoer jawrlar mawf mir-a. Tsawrshuif pyeuflar mawf mir-a. Nawr ngaq-euq Sanqpaq pyeufle lawr. Ngar-aq, iqbaxzaq pyeuf-eu ma. Teumirnae ngar nawq nae ngaq-euq iqbax bi tsiqshawr mawf mir-a. Nawr tsiqshawr nya mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq Sanqpaq pyeufle-awq. Iqnan nae tafnar, ngar khawfni nawq-eu lafkhoer jawrlar ma. Guiqlanq huiqma. Nawr ngaq-anr hageuf naeqlaf-eu mirnae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Yawqghaq navluf-anr baenae laqkhaq caw caer ma de. Arlawr, Yeqsur Kali-anr baenae hageuf deuq hawr nae nymq-mr haeq heu gharduq guiqlanq shar caw ma ma. Ok. Aqyawf maqtsoeq ni gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma ma. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw kar-eu arlawr. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui ma de. Haeq nymq-mr pirfof-anr aqma aqyawf gharduq Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer haeq lmrmir-eu pyeuf gar, Miqyaer nawr haeq saqpawq-anr baenae pyeuf maqaer, tmqnar mrli bae pyeuf maqaer, Miqyaer-or, nawr-aq Yahweh Rapha, nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawr haeq nargawr hmq lafkhoer baenae nawr yurdzae naeq-awr nae, aqmuiq aqyawf-euq khoertav nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr lavsav taq naeq siq. Guiqlanq huiqma nawr lavsav taq naeq laf luf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, hawr nae Aqda Miqyaer haeq ngaq saqlaq artuq pyaq yawfjir gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer haeq aqyawf yawfjir lafkhoer lawrcif yaf jawr-eu lawrnar khawfni, Miqyaer nawr ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeq siq. Saqlaq aqyawf-anr baenae mawr nae Miqyaer nawr yawqghaq navluf nawq-anr hawmawr ngae tiqjawr, nawr-aq aqdui aqma Miqyaer pyeuf nga laer bisuif dur-awr nae, aqyawf ha nawq-anr geuflar nyani khawf cawba naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer haeq ngaq ha heugar jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Tiqdeuq ghaq nav Miqyaer haeq ghawqmya pov shaqzanq jav nya, khoerheu jav nya laer maqngeur nar khawfni nawq-anr maqsiq duq nya laer jawr-eu ngeur nar khawfni, siqduq lar nyani nawr cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae, Miqyaer haeq lawq khoer ircuf baqda bar, ircuf lafnyir jav-eu baqda bar nae gapuf ir-eu maqngeur-aq. Ngaq ha ircuf khoer lawq-anr baenae bi anrlar ngae tiqjawr lawq gapuf ir-eu lof-aer, ngaq ha shaqzanq, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer shaqzanq myavni jav lawr khawfni, Miqyaer haeq gaqdzer gartawq paw bi jav nya-awr, shaqzanq-eu laqtaf jawr nyani, Miqyaer nawr ngaq ha-anr baenae gheu tur naeqlaf. Miqyaer nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer aer-eu dawqcar-eu bymr durni, Miqyaer haeq ngaq ha ghawqmya pov ghaqlawq-anr baenae jawrluf nya. Aerkhawfni nawr gheu tur-awr nae yawgor-anr jav-eu gawqjawq-anr baenae ngaq ha-anr bi yawf naeqlaf lawr. Guiqlanq huiqma, Miqyaer nar haeq guiqlanq huiqma. Nymrcaev ya lafkhoer ngaq ha aryamq-eu yamq yawq-anr nae nawq-anr baenae ya hageuf khawfni muiq-a lawr. Miqyaer haeq ngaq ha nawq lafkhoer baenae caw ya caw taf lar khawfni muiq-a. Nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer teumirnae nymrcaev ya lafkhoer iqnan ya mr doer ya sar doer-euq lawr nar khawfni, Miqyaer nawr nyiq myav smq myav keuvni ghaq par lanq naeq siq lawr. Nymrcif ya yufkhav ngae tiqjawr nawr ghaq par lanq khof naeq siq. Nyiqsawq nan parya turdov le ngae nan tiqjawr, Miqyaer haeq aqmyanluf laqkhaq caer-awr nae nuisar of lafkhoer nawq-anr bae guiqlanq huiq khof nya-eu zaqmiq zaqyo pi nyani khawf cawba naeq-a siq lawr. Guiqlanq ma nymrcaev ya lafkhoer yawqghaq navluf khoertav nawr guiqlanq parbi naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Guiqlanq ma de, arlawr guiqlanq ma de. Nymrcaev ya lafkhoer arlawr heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer baenae yawqghaq navluf nae parya mawr dzoer-eu mirnae guiqlanq ma de arlawr. Aqyuif aqnyir yawshoe ngaq nae guiqlanq shar caw deuq khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Aqsur aqsur aqsar caw-aq laer nmr ngar jir nuima siqnya nga lawr. Aerkhawfni shar caw deuq de arlawr. Aqjeq nga laer aernar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq arlawr, aqgeu ngae maqkaq, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf jawrgar ghoflar ngeur nar, Miqyaer jawrpaw ghoflar ngeur nar, aqyawf mqtav ghaqkhaer deuq uiqler-awr nae laqkhaq caer caer, darkhaeq baw baw-aer garnyae nyae nyae-aer laqkhaq caer-a jeq. Arlawr, aqdui jir ni-eu Ghawqmya pov ircuf shawr gar ir ngae tiqjawr ur, laqkhaq caer mya lawr, aqyawf ha jir ni Yeqsur Kali-anr hageuf nga laer. Arlawr, khoernan maqtser mqtav mirkhanq-anr baenae khawfni Miqyaer laqkhaq caer-a jeq lawr, nawr tiqghaq ghoflar nar laqkhaq caer caer, darkhaer baw baw gar nyae nyae nyae, arlawr, hageuf naeqlaf luf mae jeq lawr. Teumirnae yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma de, arlawr, nymrcif khawfni heugar nae nar ghawq-ir ma, arlawr, heugar nae nar ghawq-ir ma, yawqha navluf-anr baenae, arlawr, uqcif yawmuiq laer aernaeq mawf mya de. Taqguiq siq de arlawr. Aqmeq jeq le. Jarlif zeurgeuf nya mae laq jeq lawr. Jarlif zeurgeuf nya mae de, arlawr, yaerbof zeurgeuf nya mae. Nymr javluf-eu nar-aq, nymr javluf-eu nar-aq heu nga lawr. Arlawr, heu yawshawr yaerbof laer kur-a de, arlawr, pardmq hmq nar, arcuiv geuf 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 mir-aer geuf oer laf nga. Heu nar yawshawr yaerbof pyeuf-a lawr, dovlar baebae-euq yawshuif pyeuf nga. Heu nar khanqgmq sanqbof-anr nae boftaq laf. Heu khanqgmq sanqbof nae boftaq-awr maqmawr-ar nga-awr arjaev-aer saeq-anr car nga. Heu khanqgmq sanqbof-anr nae de boftaq de, arlawr, hawr nae yawoer aqkaq-eu sanqbof yawoer nae boftaq nar, yawtur tur laer tiqdmq jav laf. Yawoer yaerbof, dawqma sarjax yawshuif hawr nae yawoer nyiq hmq lof-aer, aer-awq nyiq hmq nar, dawqma sarjax yawshuif hawr nae-euq jaceuq hawr dawqtaq-anr taef-a. Heugar baenae 29 pu, 29 pu-anr nga, arlawr, yaerbof dawqtawvluf 66 pu-anr gar nymr heugar baenae 29 pu-anr taef-a gar hmq baenae de. Nar aerkhawfni, yaerbof, aqkaq sanqbof yawoer nae boftaq gar nar lawr, yawtur tur laer ghae khoerdmq nar, 66 pu luf-anr mae. Heu jir ni arlawr lawr-aer yadov luf mae de, arlawr, aqkaq maeqhu paw dawqtawvluf 66 pu luf lawr tiqgar taef-aer laf-anr nyani gharduq nymq-mr yurdov luf duidui mae de, arlawr, maqnavler luf-aq yawjawr navluf yurdov luf mae, arlawr. Laf bifnaeq mawf mir-a, arlawr, yaerbof gui nya taf heugar baenae nar-aq ภาษาไทย nmr, nmr maqjav, arlawr, aerkhawfni ya narhaq le nga lawr. Heugar baenae sanqbof jav mae, nymq-mr ngaq ha yur yur maeqlar-eu teu yawqjeq navluf, arlawr, heugar baenae aer ma, jav mae de. Aqjeq aer nga-eu. คิดถึง yaerdawq khawf, คิดถึง yaerdawq khawf nymr อยู่เสมอค่ะ jeq, พระเจ้าอวยพรนะคะ jeq lawr, yaerdawq khawf nymr jeq, tov par bof mir ngar jir par zanqler mir-a lawr. ขอบคุณนะคะ คิดถึงก็เข้ามาร่วมอธิษฐานได้ hawr nae aqyuif nyir deuq lawr, jawrnan ngae nan lawr, gaqjeq gaqtawq jawr ngae nan laf-anr nae guiqlanq sar taflar nya taef-a lawr, saqlaq lor aqyawf yawjawr-aq navluf lawr, aqdui poster heu jav mawrlar nga lawr, leugar baenae ngar aqpor davlaf ma teugar laer, jawrnan jawr tiq nan sawr maeqlar, nyiq nan sawr maeqlar, smq nan oeq nan ngaq nan, ngaq nan laer paer nya siq, jawrnan ngae nan sawr maeqlar laer yurdav taq gha lawr, saqlaq lor aqjeq-euq jawrnan ngae nan hmq mawr ngeur nar-euq aqyawf maeq mae. Nar teumirnae lar nae saqlaq lor nae guiqlanq bi sar caw mawf nya laer aernar, nawr oe-awr nae guiqlanq sar taf le-awr guiqlanq bi sar caw le nya taef de lawr, ghawqmya ghaq guiqlanq sar taf le luf mae. Lawr, lafnyir jawr nae guiqlanq sar taf lar-eu tsawrhaq jawr mae de. Nar teumirnae nawr lawr, lar-awr nae oe-awr nae guiqlanq sar taf le nya taef laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqmeq. Ngar gui maqlaeq nar good night, good night jeq lawr. Miqyaer bosav laer gaq laf. God bless laer maqngeur laf. Nar ngar gui banq-aer maqsiq lawr, parlav sanqbof jir maqgui nya mirtsaq nga lawr. Uqcif yawmuiq jeq. พระเจ้าอวยพรค่ะ jeq lawr, พระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้าอวยพร โอเค เราจะลงไลฟ์แล้วนะคะ โอเค heugar nae nar ghawq-ir ma. Heu-anr sharnoeq hawmar รายการ lafkhoer baenae lawr, nymrcif yawqha navluf-anr Miqyaer bosav laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr, uqcif yawmuiq de. Dawqcar narhaq-awr ghaq yurgeuf-awr nae ghawq-ir ma de lawr. Aqkaq จากประเทศลาว jeq lawr. ยินดีต้อนรับนะคะ แต่เราจะจบไลฟ์กันแล้วเนาะ โอเค ghawq-ir ma de lawr, uqcif yawmuiq yawqha navluf Miqyaer bosav.